Raja ni Tuhan. Sama hula-hula Tuhan. Lean bere tu dongan tubumi. Oh, iya. Ate. Nah, manjaga anak boru sahalak boi ma i. Manjaga anak. Ido, ido, ido. Sahalak, sahalak manjaga anak boru. Sama sini. Ido, ido. Biar aja kakak di sini. Oke, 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 oke. Ada siap tangan. Tuson ma hita, tuson ma hita. Unang be hundul. Tapahombar ma tuson hita tulang, tuson ma sude, dohot angka dongan tubu. Dongan tubu nami pe tong ma tuson ma hita ate. Angka dongan tubu na sian Borsak Sirumonggur. Jadi, di amangboru nami nga boi tamulai amangboru. Nga boi tulang, hupasahat hami ma partingkian tu raja i. Punguan na marhabot ni roha, di hamu pamoruon nami raja na baba, laos songon i ma nang di sude hasuhuton pinombar ni namboru nami on. Olo tulang. Hami naeng dison tulangmuna sian Sihombing Lombok Toruan, Ompu Sumandar Borsak Sirumonggur. Molo dos rohanta amangboru, songon on ma konsep na hupatupa hami. Olo tulang. Parjolo ma hami marende, dung i tangiang pamuhai, dung simpul i annon pasahaton nami ma ulos saput parpudi parsirangan tu bere nami naung jumolo monding on. Olo tulang. Dung simpul i annon mandok hata ma sian boru paniaran, laos songon i ma nang di hita na mardongan tubu. Songon i ma konsep molo dung pasahat amangboru. Na denggan tulang, ulahon da tulang ma. Jadi endenta nomor 323, adong do Ama na di surgo i, i ma parjolo, laos dipahimpul mandok tangiang pamuhai. Pinasahat ma tu sintua. 383 parmusik nami. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i, tahe do. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Ama na di surgo i. Martangiang hita. Debata Tuhan Amanami, na hupuji hami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate ma ale Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho apala di manogot on ale Tuhan. Di habot ni rohanami ale Tuhan, di naung dijou Ho sada ama sian tongatonganami ale Tuhan. Tung mansai habot do rohanami ale Tuhan. On ma tingkina ale Tuhan, pasahatonnami ulos saput tu berenami on ale Tuhan. Mian ma Ho di tongatonganami, asa anggiat tongtong tarapul saluhutna hami ale Tuhan, tarlumobi Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Jadi songon dos tahinta, asa tapasahat ma saput ni berenta, Abang Parmedan, Parpekanbaru dohot Kolonel Ompu Kenan. Jongjong ma natuatua i. Parmusik nami molo boi do dohot hamu, bereng ma among. Molo ndang boi do amang Sintua Thompson. Boru nami, buka hamu jo do ulos na pinangkena i. Buka hamu jo ulos na nipangkena i. Sude, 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 tarik sude. Annon pe dipamak. Ulos na nipangkena i. Di ho, laengku Gerson. Tingki sorak ho dilean tulangmu do Ompu Parompa, i ma bapakku. Amongku Ompu Barita Solotua. Jadi saonari pe nga ditonahon par-Pekanbaru do nian alai ala marsahit. Ditonahon tu ahu, ingkon ahu mangampehon ulos parsirangan tu ho. Lae, pos ma roham, didongani Tuhan ma sude angka pinamparmu di joloan ni ari on. Tuhan memberkati, anggiat sude pinomparmu dapotan angka uli basa na uli sian Tuhanta. I ma na boi pasahatonku mewakili sude pomparan Ompu Barita Solotua na adong di Indonesia. Jadi pasahat hami ma ulos tu ho, lae, ulos parsirangan, ulos saput, manaputi na uli na denggan ba di sude keluarga. Songon i tu angka laengku na martinodohon. Sai didongani Tuhan ma hita tu joloan ni ari on. Jala tongtong martamiang hita tu Debata asa tong dilehon tu hita angka basabasa. Songon i ma di ho tong namborungku na basa na uli, da. Ganjang ma umurmu tong, da. Oke. Mende ni anak nanget. Betul, Jong. Bereng ma among, burju ni da tulang i. Bereng ma inong, burju ni da tulang i. Pasahat ulos saput i, ulos parsirangan i. Na sian tulang i. Bereng ma inong, ilu ni natorop i. Bereng Raja Gelleng on. Paadop-adop bangkemi na peak di tonga jabu i. Jabu na pinungkami. Di na sorang ho amang na uju i. Malaput ho da tulang i. Na maroan ulos parompami nang songon i aek ni ute i. Di na marujuk ho inong da na burju, pintor ro do da tulang i. Laho pasahathon ulos saput i. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma amangboru na lagu, sude hamu angka na hupanggori hami. Olo tulang. Ulos saput parserangan tu berenami, laenami. Songon do. Sahat ma tu na mandok hata, amangboru ate. Olo tulang. Jadi ala singkop do amangborunta tu Sandiago Karawang do bangke ni laenta on, singkat padat ma ate. Parjolo ma sian boru berenami, na sahat ma partingkian. Na marasa boru ni tulangta Raja Sihombing dohot bere, dison ma hita. Boha hita, boru, bere, sada ma mandok ate. Mauliate ma tu Jahowa, mauliate ma di hamu tulangnami, hulahulanami raja i, Raja Sihombing, ala dilehon hamu do partingkian tu hami boru dohot beremuna. Punguan na marhabot ni roha. Di hamuna keluarga, tarlumobi ma dison anggi boru, Mama Cika. Ndang godang be dohononku, anggia. So mulai hari Sabtu nga mansai godang manamiangkon dohot mangalean angka togar-togar tu ho. Holan sada nama dohononku tu ho, apapun persoalan ke depan, undang Tuhan Yesus boleh hadir di setiap napas perjalanan hidupmu. Asa boi ingkon ni on borunta on togu-toguonmu ke depan. I ma hatangku tu ho, anggia da, ndang pola godang be dohononku. Suang songon i angka hamuna, angka anggingku dison dohot ibotongku dison. Titip pesan, pos do rohangku radotanmu borunta jala togu-toguonmuna. I ma hatangku tu hamuna, angka anggingku dohot ibotongku, tubu ni dainang on. Namboru, inong da, ho nama inongku, holan ho nama inongnami, natua-tuanami, sapinompar ni ompung. Dung hubege barita naung dialap Debata anggingkon, tarsonggot do au. Ingkon aeonmu songon na iae ni dainang i paborhathon ianakhonna. Jadi sudena on, inong, rencana ni Debata do, ndang rencananta. Hipas ma ho, sehat ma ho. Holan on pangidoanku songon hatangku tu dainang angkangmu. 14 taon na salpu hudokkon tu ibana, ingkon parsidohot do ho inong tu harajaon ni Debata. Jala pesanku pe tu ho inong, ingkon parsidohot do ho tu inganan na niparade ni Debata Jahowa. Ro do, molo tung ahu pe mewakili sudena angka gellengmu sian paribanmu. Ias ma roham, inang natuatua. Jala hubereng sude di parlaho ni anggingkon. Sian pinompar ni angka tulangku na tolu sahat do. Na budari sude pinompar ni, hugari ma da ompung, Ompu Solotua, sahat do mamereng anggingkon. Jala hudokkon do na bodari, baru kali ini pinompar ni Ompu Solotua lengkap mamereng anggingkon. Sudena on ala ni holong na sian Debata do i, inong natuatua. Jadi tung songon i pe hatangku tu inang, tu dainang, ai inongku do ho, natuatuangku do ho. Sai rap martamiang ma hita tu Jahowa. On ma tingki sian hami boru dohot beremuna, mauliate, pasahat. Mauliate ma di boru-boru nami, sahat ma tu paniaran, paniaran. Tole, marus ni rohamu. Na inong boru Siagian pe tole. Angkang boru. Pasigop hamu, tala tu Karawang do, anu nang gabe raman no. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di loloan na torop, khususna di bagasan saat on. Sa do Tuhan i, na pos do rohangku inang, di ho namborungku, lehonon ni Tuhan do di ho hagogoon. Pos ma roham. Tuhan Jesus ma na gabe kepala keluarga di keluarga ni namboru. Nang songon i di hamuna boru nami na dua. Saling mendukung inang i, kakak beradik, dan dukung mama agar siap menerima kenyataan yang saat ini. Percaya kepada Tuhan, Tuhan tidak pernah meninggalkan barang sedetik juga, asal kita tetap setia dan taat. Berbanyak berdoa inang ya, berbanyak mendekatkan, berkomunikasi dengan Tuhan dengan doa. Namboru na sian huta inang ya, marinang. Eda, eda mangulahi. Molo hubereng do eda dison, togu do. Las do roha, nang pe di dalam habot ni roha. Sai boi ma hami songon ho edangku. Tegar do ho na menghadapi angka na masa on. Sahat tu umurmu naung sampe 86. Ndang tarhitung be molo nihitung ari dohot taon. Alai basa do Tuhan i. Boi do sude dipatupa inang, eda. Tung pe naung parjolo ito na hinan. Jadi sidohononku tu eda dison, torus ma eda martamiang tu Tuhan. Pasupasu ho sude angka pomparanmon. Berhasil do sude, dinikmati ho do perjuanganmi. Nang pe dibaen Tuhan tong adong na masa. I do dalanna asa torus hita unduk tu Tuhan i. Nang songon i ma hita sude na lelean na torop dison. Tabereng ma kenyataanna memang. Molo burju martuhan, burju do Tuhan i. Au yakin eda on ingkon burju martuhan. Tabereng do sian sude angka berhasilan nangkonna, jala binereng sian pardompahan ni natuatua on. Songon i ma ra sude sidohononnami, on ma hami na ro edangku sian horong ni tulang, tung saotik pe hami na ro nunga singkop sude i, ala na bodari memang nunga ro angka tondongta, angka na mangholongi amangboru Nababan on. Songon i ma ra sidohononnami, molo tung adong na lobi hurang, ba masimaapmaafan hita. Mauliate ma di hita sude, tarlumobi ma mauliate ma di Tuhanta. Amin. Mauliate ma di paniaran ni Sihombing Lumban Toruan. Jadi songon dos ni rohanta na bodari, ala sisonna ma sude pasahathon angka anggaran dasar rumah tangga ni Borsak Sirumonggur, Datu Dobi na Sumurung dohot Ompus Mandar. Parjolo ma sian Borsak Sirumonggur. Pasigop hamu ma da. Luluan na di bagasan habuat ni roha. Tu hamuna keluarga ni namboru nami, ibotonami, saluhutna laenami. Dison dohot do hami sian keluarga besar Borsak Sirumonggur Sihombing Lumban Toruan se-Jabodetabek. Molo pe tuson hami nuaeng mewakili sian atas nama pengurus, i ma pesan sian sude na mambaen angka na turut berdukacita, hami ma apala goaran ni sian BPH, mandok tu hamu apala keluarga ni namborunami, ibotonami, berenami dohot laenami. Turut berdukacita yang sedalam-dalamnya. Songon hata na bodari dohononnami, pitu batu martindih, setara sitaon na dokdok. Sude do hita merasa kehilangan, sude do hita merasa berduka, alai hamu ma situngkol-tungkolan, hamu ma apala siapoan di tingki on. Laos i do nang ulina dohot lehetna hita na marhula-hula boru. Tangkas nangkaning nga didok hami naung sahat saput i tu laenami, berenami tingki on. Tong do hata ni natua-tuanami, na uli ma, manaputi na denggan ma tu pudi-pudian ni ari di paninggalhon ni laenami. Secara khusus ma tu ho ibotongku, margogo ma ho manaon na pinampehon ni Tuhanta silang on. Molo didok hata ni na matua i na mandok, landi polhot bulung ni pisang molo nidege ni pargadongan. Hansit jala tung ngotngot molo marsirang sian ama na nihaholongan. Jala dirajumi hami do itongku, songon dia ma nuaeng borat ni parsintaon on. I do asa ro hami diberenghon angka hula-hulam, tulangmu na marbaju na holom, na dohot do hami berdukacita ito. Alai ndang gabe lalap hita songon sipelebegu na so marpanghirimon i. Dirajumi hami do ito, ingkon tegar do ho manjalo na masa on. Songon silua sian hami hula-hulam. Dohononnami ma sian hata ni Tuhanta, Jeremia 33 ayat 3 i: Joujou ma ho tu Ahu, asa hualusi ho, asa hupatolhas tu ho angka na borat na songkal na so binotomi. Kita nggak tahu semua apa ini. Kok umur 54 kemarin sehat begini. I ma hagogoon hamu ni Tuhanta. Na tarajumi do hita saluhutna ingkon mate. Ndang holan ho ito na manaon na hamatean on ito. I ma sidohononnami, margogo ma itongku, sai songon kisah ni pepaya, botik na pait i. Dari akarnya, getahnya, daunnya, tapi buahnya manis dan jadi vitamin. I ma sidohononnami tu ho ito, pahit sekarang, tapi kalau kau tetap tegar, songon hatangku na bodari ito, ndang merek tu hambirang, ndang merek tu siamun, sai hatahon ma hata ni Tuhan ito. Monang do ho, monang do ho, marsirang ho ala ni hamatean on. Jadi pos do rohanami ito, di pudi-pudian ni laenami on, ingkon gabe parbarita na uli do ho manghatindanghon hagogoon ni Tuhanta. I ma jo dohononnami tu ibotongku, songon i ma nang tu berenami. Inilah bere, umur hanya 54 tahun bapa, ditinggal kalian belum berkeluarga. Doakan semua hula-hulamu, tulangmu, 1.500 lebih keluarga, khususnya Datu Lobi na sumurung, 8.000 lebih Sihombing Lumban Toruan, Borsak Sirumonggur, ikut mendoakan kau bere ya. Semoga kalian nanti mendapat jodoh yang bisa membanggakan keluarga. Songon i ma tu hamu namborungku, ndang sai dohononnami, anggo hamatean on nga tarsortian on di jambar ni hita manusia dibaen Tuhanta. Molo pe tung parjolo nuaeng on anakmon, hami martangiang do tu Tuhanta, sai dilehon Tuhanta ma di ho namboru gogo dohot hahipason, laho mamereng manogar-ogari, mamodai pahompumon dohot sude pomparanmon. Ganjang do pasu-pasu, godang do sude naung diboto ho. Pos do rohanami namboru da, songon i ma nang tu angka laenami saluhutna, sai tongtong ma masiamin-amin hamu songon ampak ni gaol, masitungkol-tungkol songon suhat di rupia. Pos do rohanami disi, angka na mangula do hamu di porlak ni Tuhan i. Jadi angka na uli na denggan na binahenmuna tu humaliang, dohot tu keluarga, dohot tu sude naung mambahen angka na uli hamu. Sai dipasupasu Tuhanta ma hamu, hipas hamu angka laenami, berenami na marhahamaranggi. I ma jo hata parpudi, songon hata ni natuatua na mandok: Denggan ma inna na di Simalungun, ende ma anggo intan Toba. Mamasumasu ma Amanta na martua Debata, salpu ma angka na lomo on, solhot ma tu hita las ni roha. I ma tutu. Songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga naung ditontuhon parsadaanta i, ingkon pasahaton nami ma apala di tingki on. Ate, pasahat damang ma. Songon i ma itongku da. Jadi songon i ma jo na boi pasahat hami sian parsadaan ni Borsak Sirumonggur, Sihombing Lumban Toruan, se-Jabodetabek. Pinasahat ma tu amang protokol. Mauliate ma di hamu pengurus nami sian parsadaan Borsak Sirumonggur. Na ro hamu mandongani hami di tingki on, alai sahat ma hita muse tu pengurus ni ompunta Datu Debata na Sumurung dohot jajaranna. Partingkian hupasahat hami, bereng hamu tingki angka amang da. Cepat dan tepat. Oke. Songon i ma di hita pengurus. Songon i ma hita. Ya. Jadi, dos ma rohanta, Bang. Amang pasahathon. Mauliate ma. Mauliate ma di Debata Jahowa. Mauliate ma nang di hita saluhutna, songon i ma di hamu amangboru nami. Raja Nababan. Dison jongjong hami sian pengurus ni ompunta Datu Lopi na Sumurung mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Tu ibotongku, borungku, nunga tung godang angka hata na uli na denggan dohot angka hata togar-togar. Holan on do sidohononku, ndang ganjang be, bahwa hidup ini adalah perjuangan. Lahir balga, marhasohotan, itu tidak pasti. Tapi satu kepastian adalah mati. Arga do bere dohot lae nami on di tulangna, di dongan tubuna, nang di sude. Alai hata ni Debata mandok, berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihi-Nya. Arga do hamamate ni jolma di adopan ni Debata. Alani i ito, boru, pos ma roham. Ianggo lae on, bere on, nunga malum be sahitna i, nga sonang be ibana. Nuaeng hita nama, bagaimana kita selalu mengucap syukur kepada Tuhan. Boha ma hita mandok mauliate di sude panggulmiton ni ngolunta. Holan on do pajonok tu Tuhan i, martangiang ma ho asa dilean di ho hagogoon. Songon i ma nang di hamu amangboru nami Raja Nababan. Nunga tung pola marliat-liat angka hata togar-togar na pinasahat ni na marholong ni roha. Sada ma hamu songon daion aek, unang mardua songon daion mual. Pos do roha nami disi, nasa sisada urdot hamu. Tangiang nami di na laho manaruhon annon bangke ni lae nami, bere nami. Debata ma na mandongani hita, dilean hahipason, dipadao angka abat-abat, dipadao parmaraan. Dung mulak pe hita annon sian inganan parsatongkinan i tong, tongtong diramoti, dilean di hita hahipason. Songon i ma sian hami, sian pengurus Ompunta Datu Lopi na Sumurung, asa dohonon ma songon na nidok ni situatua, asa tombak ni Simalungun ma parsobaran ni Simamora. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, salpu ma tong na lungun, ro ma silas ni roha. I ma tangiang nami, pinasahat ma tu protokol. Oke. Tole ma. Mauliate ma di hamu pengurus nami, pomparan ni Ompunta Datu Lopi na Sumurung, sahat ma tu hita hasuhuton. Sian Ompunta Ompu Sumandar, andorang so tu pengurus, atik adong dope mandok hata sian apala tulangna manang sian hita hasuhuton. Abang par Pekanbaru, abang par Medan, Asa sahat tu penghu, pangurus panutup ma annon pangurus. Pangurus Ompu Sumandar. Ina ma. Loloan habot ni roha. Ito, secara khusus pomparan ni ompunta i, Ompu Barita Solotua, mandok turut berdukacita di partading ni laenami on tu sude hita keluarga. Laos dison, ito, dohot di angka berengku, martangiang ma hita tu Tuhan. Asa anggiat tutu tibu hamu tarapul, tibu hita saluhutna tarapul. Didok ito, tarlumobi ma pala di ibotongku, pos roham ito. Hea do tong tarbege ahu angka poda ni natuatua. Sai godang do pasupasu tu ina na mabalu, molo denggan dihabaluhon. Da ito, alani pos ma roham, gogoi ma martangiang, tu ho nama hasahatan ni berenami on, ni beberenami on, ai ndang adong be anggo lae. Mauliate ma ito da, songon i ma anggo hata tu ito, laos songon namboru, sabar ma hita namboru, dohot angka itongku, anggiat ma tutu diapuli Tuhan hita saluhutna, suang songon i ma nang di angka laengku. Tarlumobi ma di angka dongan tubunami na adong di Jakarta on, Borsak Sirumonggur, se-Jabodetabek, Datu Lobi na sumurung, se-Jabodetabek, dohot Ompu Sumandar. Naung ro tutu marniang ni langka hamuna laho padopadop laenami on, laenta on, manang amangbaumuna on. Mulai na masa on terjadi dison do hita saluhutna. Alani tung mauliate godang. Molo tung adong dope na boi tardok hami nian sian hata mauliate dohononnami do i. Alani pos do rohanami, tung na sab tu acara pe annon, tongtong ma hita tutu sadalan jala satolop hita di angka ulaon i. I ma na boi tarpasahat hami hata hamauliateon tu hita saluhutna, pinasahat ma tu protokol. Mauliate ma sian hasuhuton. Jadi langsung ma tu pangurus, pinasahat ma tu pangurusta Ompu Sumandar. Mauliate ma di Tuhan, luluan na marhabot ni roha. Tarlumobi tu ho namboru. Tung mansai ngongot do memang panadingkon ni amangboru on. Alai ma sangkap ni Tuhan namboru. Anggo sangkapta nian, sai naeng leleng ma nian sahat saur matua namboru dohot amangboru on. Alai on ma panjou ni Tuhan di tingki on, i ma saluhutna jambar ni jolma dilehon Tuhanta ingkon mamolus hamatean asa sahat tu Tuhanta. Jadi margogo ma namboru, asa tongtong diapuli Debata ho tu joloan ni ari on, dilehon Debata angka na uli na denggan siulahononmu tu joloan ni ari. Suang songon i pe nang tu berenami na dua dison, berenami boru, anggiat ma tutu angka sude angka na sinangkap ni rohamu di paninggal ni amangboru on dipasaut Tuhanta tu hamu. Nang tu hamu pe amangborunami dison na marhahamaranggi nuaeng, tung mansai ngongot do memang paninggal ni amangboru on. Alai i ma pambahen ni Tuhan, ndang adong na boi mangambati anggo sangkap ni Tuhan i. Tapasahat ma saluhutna tu Debata asa anggiat tarapul hamu tu joloan ni ari on ate, angka amangborungku dohot namborungku dison. Tarlumobi ma tu ho ito, itongku Mangulahi. Sai lam sehat ma ho, ganjang umurmu. Anggo sangkap ni jolma nian, jumolo ma nian na tumua ninna do. Alai sangkap ni Tuhan on ma tabereng nuaeng itongku Mangulahi. Papos ma roham, jala pasahat ma tangiangmu, asa anggiat di panading ni amangboru on boi lam denggan sude silas ni roha berengonta tu joloan ni ari on namboru. Ganjang ma umurmu, sehat ma ate ito Mangulahi. Songon i ma hata na boi pasahatonnami tu hita saluhutna. Jala dison namboru, songon anggaran dasar ni hita pomparan ni Ompu Sumandar, hupasahat ma on namboru, manang na sadia pe on hita na mambahen on, las ma roham, sai godang ma pinasuna. Jadi ala nga simpul hita na pasahathon hata na uli, hata pangapulon tu keluarga besar Nababan nang tu ibotonta nang berenta dison. Tatutup ma acaranta, marende ma hita sian nomor 541 parmusik nami, ayat 1 dohot 3. Pinasahat ma tu sintua i. 541 parmusik nami. Na mulak Jesus i. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Na mulak Jesus i di hasangapon i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Mangalap na badia i tu hasonangan i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Nang arta sangap i tu aha ringkot i? Nang arta sangap i tu aha ringkot i? Na tinggal do sudena i di hamagoan i. Na tinggal do sudena i di hamagoan i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Hutundalhon ma na di pudingki, Jesus ma haposanki di harorona i. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami ni dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong sian Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. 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 Jadi songon i ma amangboru, Raja Nababan dohot sude uduranmuna, sian hami tulangmuna Raja Sihombing, pasahat hami partingkian tu hamu, boti hami. Mauliate ma tulang. Dohot sude angka hamuna nantulangmi, angka paribannami. Nunga dipasahat hamu be tutu hombar tu pangidoannami, i ma na pasahathon ulos saput hamu parpudi di paninggalhon ni anakkonnami si Nelson on. Nunga dipasahat hamu be. Tangiangnami tu Tuhanta, anggiat ma na puti na uli na denggan di angka pasupasu na pinasahatmuna. Asa songon nidok ni situatua dohononnami, asa horbo di sitongko tanduk di sisapang na ualu, di balian ni margaga duhut di toru bara di mangalualu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na pasahatmuna, huampu hami ma i martonga ni jabu. Emma tutu. Jadi angka tulang, andorang so mulak hamu na tu toru, ba dijalang angka anakkon ma jo hamu jo angka tulangna dohot angka keluarga. Dos ma rohanta amangboru, hami ma manjalang hamu, molo tung adong naeng jalangonmuna, songon i ma ra konsep ma amangboru. Tole, musik. Taho, ai nang songon na hambat do na rohangku. Iya, tole ma, tajalang ma. Tole abang. Boi do abang, parjolo ma abang. Jongjong ma hamu. Iya. Jadi di hamu boru nami, bere nami, paturut hamu tu hulahulanta asa mardaon pogu nasida. Sian i, ai tung disungkun rohangki, tung ise be mandok tu ahu na holan sian Jesus ahu, na porsuk nang na bernit pe, mansohot ma di surgo i, disi so hana dosa be, mansohot na sajea pe. Adong do Amana di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i, dijou do ahu na laho ma ahu tu Amana di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do ahu na laho ma ahu tu Amana di surgo i. Di surgo i do Tuhan Jesus i, na paluahon manisia i. Dijou do ahu na laho ma ahu mamean na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Laho ma ahu, laho ma ahu tu na di surgo i. Dijou do masihol ho muse di ia. Ingot ma di surgo i do au, dapoton au tu surgo i, ai ho pe sonang do disi. Laho ma au, laho ma au tu na di. Jadi di hamu tulang nami Raja Dombu Toruan, salantang i huta. Tong ma hupasahat hami tu raja i pangidoan nami, asa pasahat hamu ulos tujung tu parumaen nami di tingki on. Partingkian on hupasahat hami ma tu raja i, boti ma. Nangkok ma hamu tu ginjang, raja nami. Mauliate, amang Marpaung. Tes, satu, dua. C, C, satu. Cek, cek. Di hulahula nami, hulahula ni Lumban Toruan. Nunga, nangkok ma hamu. Langsung ma nangkok hamu, tulang, i do, i do. Di hamu hulahula nami Raja Lumban Toruan. Gabe, amangboru. Hupasahat hami ma partingkian tu raja i. Iya. Sai supasahatta nantoari. Asa pasahat hamu ulos tujung tu parumaen nami. I ma pangidoan nami, raja nami. Jadi, mauliate ma. Ula Raja Sihombing, ala nga ro ni pamoruonta. Dua baris. Masuk ma hita. Langsung ma masuk tu ginjang. Nangkok ma tu ginjang. Baik, masih dari AKJ untuk beri suatu penghiburan melalui lagu pujian, ya. Masih. Baik. Silakan. Masuk ma hita. Di hita horong ni hulahula, langsung ma masuk hita. Masuk ma sian angka hulahula. Cara hulahula. Iya. Langsung ma masuk. Molo di angka ulaon songon on langsung ma masuk. Ndang pola porlu ditongon on. Langsung masuk. Iya. Molo angka parbue pir, pasahat ma. Masuk ma hita, tuson ma hita, tu jolo ma hita. Dipahombar ma tuson, tarlumobi tu hasuhuton nami. Tuson ma hita. Songon i ma tu pengurus nami. Tuson ma hita. Tuson ma hita, amang raja. Iya, uduti ma, tuson ma hita. Angka amang, angka inang. Iya. Iya. Horas. Horas. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Nababan. Olo tulang. Satu. Ganti hamu jo mik nai jo. Cek, cek, cek. Dison jongjong hami hulahulamuna, sesuai pangkataionta, pangarapotionta na bodari, laho pasahat tu ujung ni ibotonami. Alani i di hamu amangboru nami, palas hamu ma jo partingkian tu hami, naeng sipasahatonnami. Tarsongon on ma acara di hita, molo tung adong na hurang lobi, boi do i tapauli. Parjolo ma hita marende annon sian Buku Ende 508 ayat 1 dohot 2, dung i dibuhai ma dohot tangiang. Dung dibuhai dohot tangiang, ro ma hami pasahat tu ujung ni borunami, ibotonami. Dung sae pasahat tu ujung, mandok hata ma annon sian boru berenami. Sahat ma tu paniaran, sahat ma tu hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Borsak Sirumonggur Sambing Baturuan, tarlumobi pomparan ni ompunta Datu Lobi na sumurung. Dung simpul sian i, hupasahat hami ma annon tu hamuna, baru pe hututup hami di bagasan ende dohot tangiang. Antar songon i ma ra, amangboru, acara naeng sipatupaonnami. Ba di hita na mardongan tubu, nga uli ngoni, mauliate ma. Songon i ma di hamu parmusiknami, tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende 508 ayat 1. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki, rap ma hita mangendehon. Sai patogu rohangki ale Jesus Tuhanki. Golang dohot tanganmi ahu di pardalananki. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Molo loja ahu dison, pargogoi ahu tongtong. Dok tu ahu hutogu pe, ho tu surgo i muse. Dok tu ahu hutogu pe, ho tu surgo i muse. Mian ma di lambungki molo ro ujian i. Mian ma di lambungki molo ro ujian i. Unang loas ganggu ahu sian sinondangmu dao. Unang loas ganggu ahu sian sinondangmu dao. Molo maol dalan i jala ponjot rohangki. Molo maol dalan i jala ponjot rohangki. Dok tu ahu hutogu pe, ho tu surgo i muse. Dok tu ahu hutogu Martangiang ma hita. O Debata Jahowa, Amanami na di banua ginjang, na hupuji hami marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Mauliate situtu ma husomba rohanami tu adopanmu na badia i. Siala asi dohot holong ni roham na mangiringiring daging nang tondinami, boi hami tolhas sahat tu inganan on di bagasan hahipason. Nunga tangkas huilala hami denggan ni basami di apala tingki on, o ale Debatanami. Naung parjolo dialapmu sada ama sian tongatonga ni keluarga, i ma laenami na bostang di adopannami di apala tingki on. Baen ma laenami on tu inganan na parsatongkinan i di lambungmu, tu inganan naung pinarademi. Mauliate ma husomba rohanami ale Tuhan. Di keluarga na tininggalhon ni laenami on, tarlumobi ma di ibotonami dohot berenami. Ndang sumaheu roha dohot pingkiran ni nasida naung parjolo dialapmu, i ma laenami di apala tingki on. Marpos ni roha do hami ale Tuhan. Anggiat ma tu joloan on, sepeninggal ni laenami on tu ibotonami dohot berenami, suang songon i nang keluarga besar raja ni pamoruonnami Raja Nababan. Tu Ho do pasahatonnami saluhutna angka parngolumiton ni ngolu ni nasida di angka na mangkaholongi laenami on. Mauliate ma ale Tuhan, annon pe di na pataruhon laenami on tu inganan na parsatongkinan i. Ho ma na manjoloani dalannami, padao angka babat, songon i angka cuaca. Asi ma roham Tuhan, asa boi denggan mardalan dohot sude acara demi acara di na pataruhon bangke ni laenami on tu inganan na parsatongkinan i. Dison pe ale Tuhan, di na ro ma hami hulahula ni nasida di na pasahathon i ma tujung ni borunami, ibotonami. Anggiat ma tong sai manujungi na uli ma manujungi na denggan tu ibotonami, songon i ma di angka berenami dohot keluarga besar ni amangborunami. Ho ma sian na mamuhai sahat tu na mangujungi acaranami on. Tu Ho ma pasahatonnami. Mauliate ma ale Tuhan, pinuji pinasangap ma Ho. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Langsung ma. Ito, ro do hami naeng pasahathon ulos. Ito, ro do hami naeng pasahathon tudung. Semoga Tuhan. Ito, ro do hami pasahathon ulos tudung tu ito. Semoga Tuhan memberkati kita. Asa hatop ito diapuli. Mauliate. Songon i ma di ho, ito boru. Dison ro do hulahula pasahathon tujung na dokdok on. Alai na marpos ni roha do hami hulahula di pudian ni laenami on. Margogo ma ho mandalani ari-ari ni ngolum. Martangiang ho tu Tuhan i, asa dilehon di ho hagogoon, ito da. Jalo ma ito na burju, tujung na dokdok on. Ampehon ma. Asa tauduti acaranta. Ala mardalan do tingki. Jadi tauduti ma acaranta. Ala singgit do partingkian, taruhononta laenta on, berenta on, tu sanda gohil, pinasahat ma tu boru dohot berenami. Sada ma rohamuna, pasahat hami ma partingkian. Di hita boru, bere, ibebere, boru ni hulahula i, son ma hita laho mangalean hata apul-apul tu paribanta. Sisada ma hita. Loloan na di bagasan habot ni roha. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta, nang pe di bagasan habot ni roha, ala denggan basa ni Tuhanta, boi tapadop-adop simangarudop ni paribannami on. Di paribannami, memang tung na borat do na dipaporsanhon Tuhanta tu paribannami dohot tu hita. Pariban, ndang holan ho na manaon na dokdok on, dohot do hami hulahulam. Tarida do i, dipatuduhon hulahulanta do na dohot siparsidohot. Nga dipasahat nangkin tu paribantu ulos tujung. Songon sada simbol manujungi paribantu sian udan na so hasaongan dohot sian alogo na so hapudian, i ma boratna jala ekstrimna pariban. Alai Tuhan, alai ito pariban, ala hita nuaeng nga songon halak Kristen, jala tangkas do i firman i didokkon, holan Tuhanta do na boi mambuat habot ni roha sian bagasan rohanta. Rap martamiang ma hita tu Tuhanta, asa anggiat tumibu tarapul paribanku dohot anakkonnami dohot keluarga besar na baban tu joloan ni ari on. Songon i ma jo hata apul-apul sian hami borumuna, hupasahat hami ma pangkataion on tu hamu hulahulanami. Boti ma. Jadi mauliate ma di borunami, boru dohot bere. Jadi sahat ma partingkian tu paniaran ma. Sidang perkabungan yang kami hormati, izinkan saya pada saat ini menggunakan bahasa Indonesia karena bahasa Batak takut ada yang kurang nanti saya sebutkan. Pertama, saya berbicara kepada edaku Borhombing. Ada yang berkata bahwa kepergian suami merupakan kepergian dari separuh jiwaku, katanya. Separuh jiwamu pergi dibawa Amang Bao ini. Tapi kita selaku orang Kristen, separuh, bahkan penuh, Tuhan Yesus akan berdiri di sampingmu. Jangan mengandalkan kekuatanmu sendiri, karena Tuhan kita ada di sana. Tetaplah berjalan mengikuti jalan hidup dengan Tuhan Yesus, percaya kau akan diberi kekuatan yang sangat besar dari Tuhan kita. Tanpa kau sadari, kamu akan berjalan lebih baik dari biasanya. Karena katanya, berkat kepada orang yang janda lebih daripada berkat kepada yang lain. Begitu juga saya berbicara dengan bere kami, ibebere. Dua orang gadis cantik di sini. Bapak sudah mengakhiri jalannya, mengakhiri perjalanannya dalam dunia ini. Tapi kita nggak bisa berhenti di sini. Life must go on. Bapak banyak yang belum diselesaikan cita-citanya kepada kalian, apa yang dia harapkan dari kalian. Tapi kalian pasti mengerti. Bahkanku seperti langit dengan bumi, kata Tuhan. Kalau menurut kita, maunya kitalah duluan yang tua, baru anak-anak kita. Tapi kata Tuhan, inilah yang terbaik. Jangan menyesal, karena kata kita percaya jalan Tuhan tidak pernah salah. Tabah namborungku, berdoa tangiangkon sude angka pomparanmon, biar semuanya di belakang Amang Bao ini menjadi orang yang baik dan orang yang takut akan Tuhan. Songon i ma hatangku, hatanami sian Ina Sihombing. Horas. Jadi, mauliate. Jadi, sahat ma tu hita na marhahamaranggi, jala laos dison do muse ketua ni Datu Ompu Lobi na sumurung, ba pinasahat ma tu ketua i, ba dirangkom ma sian pomparan ni Datu Lobi. Boti ma. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta Debata, tangkas di bagasan dok ni roha di bagasan manogot on, boi dipapungu asi ni rohana hita, nang pe naung parjolo diat Tuhanta amangboru on, dison do hita torop so piga laho paborhathon di parborhat na parpudi. Ndang apala ganjang dohononku, terutama tu hamu pomparan ni ibotongku na matua on. Hubereng di hamu pomparan ni Lae Mangulahi. Parjolo do laengku borhat tu ingananna parsatongkinan i. Alai ala di balga ni pasupasu dilehon Debata tu ibotongkon, boi do hamu torop so piga hamu amangborungku, apala sude do hamu marhaulion dohot marlas ni roha dilehon Tuhanta di angka pingkiran, pansamotan dohot holong ni roha. Tarida ma antong di bagasan tingki on hubereng hami. Sada do hamu pomparan ni laengku Mangulahi di laho tua on, ture do hamu saluhutna pomparan ni lae na hinan. Tu ibotongku naposo on, anggiat ma tutu beban na borat on gabe ringan. Ala torop so piga hami angka hulahulam manungkolnungkoli di pingkiran dohot roha. Jadi tu na paborhat lae on amangboru on annon, moru ma beban na adong di pingkiranmu ate ito ate. Jadi di hamu amangborungku, pos do rohangku mamereng anggiat di partua ni amangboru on, unang sampe maranganangan ito Mangulahi on. Holan i do pangidoannami, anggiat tamba sumehat nasida tu tingki na mangihut. Tuhanta ma na mangalehon pasupasuna tu hita. Jadi di hita pomparan ni ompunta Datu Lobi, adong otik manang balga diatur anggaran dasar, las saonari ma di bagasan tingki on hupasahat hami, Tuhanta ma mangaramoti hita. I ma jo hata sian hami pomparan ni ompunta Datu Lobi. Horas ma di hita, boti ma. Jadi mauliate ma di pomparan ni ompunta Datu Ompu Lobi na sumurung, tarlumobi ma di ketua umum nami na pasahathon angka pangkataion tu raja ni pamoruonta, tu borunta di apala tingki on. Jadi na parpudi, sahat ma tu hita pomparan ni Jadi on ma na parpudi, pinasahat ma tu hita pomparan ni ompunta, Ompu Tuan Anggil se-Jabodetabek, jala laos dison do ketua ni Ompu Tuan Anggil, pinasahat ma tu ketua i. Boti ma. Mauliate. Mauliate ma tadok tu Tuhanta. Mauliate ma di hita sude saluhutna. Andorang so hupasahat hatangku tu itongkon dohot tu berengku, parjolo hupasahat ma hatangku tu keluarga besar Nababan. Di hamu keluarga besar Nababan, tarlumobi di hamu na marama maranggi. Huboto do lungun ni rohamuna na marama maranggi. Molo na bodari di patorang, onom ma hamuna baoa sada boru. Hape ingkon laho ma sada sian hamu na hinaholonganmuna, apala anggimuna. Molo tarajumi do najolo sian na gelleng saonari on, ra godang do angka siingoton di angka di ngolu ni hita sampe tu saonari on sian mulai na gelleng. Alai on ma tingkina di hamu keluarga besar Nababan na marama maranggi. Ingkon marsirang ma hamu sian anggimuna dohot abangmuna on. Huboto ma lungun ni rohamuna i. Marpangidoan hami sian hulahulamuna. Tangiangnami, sai Tuhanta ma na mandongani hamu sude saluhutna angka na marama maranggi. Dilehon ma di hamu hahipason sasudena. Tarlumobi di namboru ate. Di ho namboru, na laho parjolo anakmon. Ndang marimbar anggo hamatean i. Alai sude anggo nilungun ni rohami, huboto ma i. Pos ma roham. Pasaut ma hatami tu Tuhan i sude. Martangiang ho ate namboru. Di ho itongku, diporsahat Tuhanta ma tu ho sada sitaonon na dokdok. Hape ingkon ro songon on anggo di roham nian. Donganmu saur matua nian lengkon. Alai ndang rohanta, roha ni Tuhan i do sude. Ndang pangaturta, pangatur ni Tuhan i do. Margogo ma ho ito laho mambuat berengku na dua on. I ma pangatur ni Tuhan. Martangiang ho asa dipargogoi Tuhan ho dohot angka berenta on. Berhasil nasida di angka sikola sampe sahat donganmu ma nasida saur matua ate itongku. Da itongku da, tangiangkon. Adong do Ama na di surgo i. I do Ama nuaeng amamu dohot angka ama ni na mabalu, Ama na di surgo i dohot angka ama ni dakdanak na ditinggalhon. Jadi mauliate ma, pos do rohangku, margogo ho ale ito. Da itongku da. Jadi mauliate ma, Tuhan ma memberkati hami pomparan Ompu Tuan Anggel. Jadi itongku, songon di hita pomparan Ompu Tuan Anggel, adong do diaturhon anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Tung manang so sadia pe na diaturhon i, las ma roham manjalo ate itongku da. Jadi pinasahat ma tu amanguda sintua i. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Songon i ma di hamu amangborunami Raja Nababan. Nunga simpul be acara naeng na hupatupa hami. Alani i, aut boha adong sipasahatonmuna, manang jolo hututup hami ma do ende dohot tangiang. Jolo ditutup ma. Mauliate ma. Ia. Andorang so tatutup di bagasan tangiang, Tapuji Tuhanta, sian Buku Ende 279 ayat 1 dohot 2. Pasahat ma sudena na hinolsohonmi, rap ma hita mangido on. Pasahat ma sudena na hinolsohonmi. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Ai guru ni Ibana do tano dohot laut. Lam pe ditahi jolma, rohana do na saut. Lam pe ditahi jolma, rohana do na saut. Togihon haposanmu Jahowa Debata. Togihon haposanmu Jahowa Debata. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Ai ndang adong gunana nang pe holsoan ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tangiang do dalanna asa taruli ho. Tatutup ma acaranta, rap mangido ma hita tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita on saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Songon i ma amangboru acara na boi hupasahat hami, hupasahat hami partingkian tu hamuna. Botima. Mauliate ma di hamu saluhutna horong ni hulahulanami, angka tulangnami, angka paribannami dohot angka na pungu hamu dison. Nunga hubereng hami burjumuna i na pasahathon ulos tujung hamu tu parumaenku dison. Anggo di rohanami nian angka ulos saur matua do nian pangidoan peleanmu di angka partingkianna, alai songon i ma huroha rencana na dipatupa ni Tuhanta tu anakkon niba si Nelson on ingkon parjolo ibana. Ba, mauliate ma hupasahat hami tu raja i. I ma pangidoannami asa tong ma songon nidok ni situatua, asa horbo sitio tanduk ma di sisapang na ualu. Di balian i manggagak duhut, di toru bara i marangalungalu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasu na pasahatmuna, huampu hami ma i martonga ni jabu. Songon i ma angka tulangku, mauliate ma. Tajalang ma. Marsipanganon ma hamu annon di toru mardompogu ate tulang. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu, sangkapmu ma tongtong. Asa pambagi ma hamu angka raja nami. Nga adong disediahon di torop. Husomba Ho Tuhan, tangihon ahu, sangkapmu ma tongtong pasahat tu ahu. Lam ganda. Di hamuna tulang rorobot nami, bona tulang Raja Lumban Toruan sian Sipultak, partingkian on hupasahat hami tu raja i. Bona tulang nami sian Sipultak, Raja Lumban Toruan. Bereng hamu jo boru nami, bereng adong. Jala gabe ma tu bona tulang. Partingkian on hupasahat hami ma tu tulang nami, tulang rorobot Raja Sianturi. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia membaringkan aku di padang yang berumput hijau. Dia membimbingku ke air yang tenang. Dia menyegarkan jiwaku. Dia menuntunku ke jalan yang benar oleh karena nama-Nya. Sekalipun aku berjalan. Huulahon hami manjouhon tu hamu tulang rorobot nami Raja Sianturi, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu raja nami. Dalam lembah kekelaman. Tes, satu, dua. Santabi. Lean hamu ma tu tulangta. Jadi mauliate ma di hita uluran ni Tulang rorobot, ala naung ro joujou ni amangborunta di hita, asa masuk ma hita saluhutna. Suang songon i di dongan tubu nami Sianturi, boru Sianturi na adong di huta on, asa rap masuk ma hita di joujou ni amangborunta Nababan. Mauliate. Jadi songon, mauliate ma di hamu amangboru nami, lae nami. Jadi songon acara sipatupaon nami sadari on. Parjolo marende sian Logu nomor 471, dung i martamiang, dung i mandok hata ma annon sian boru bere tu paniaran nami Sianturi, baru pe pasahat hami. Habis i marende saayat, dung i ditutup dohot tamiang, baru pe asa hupasahat hami annon tu amangboru nami. Tarsongon i ma acara nami amangboru. Boti ma. Jadi marende ma hita sian Logu nomor 471 ayat 1. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap dohot Jesus goyang monang, tarurus tu ina ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai hudokhon tu Jesus, olo ahu nama i. Martamiang ma hita. Santabi ma jo i, ibotongku, dison hami ro sian tulang rorobot pasahathon na roha di parmonding ni laengku. Sai anggiat ma ito, manang songon dia pe situasi manang kondisi na dipasahat Tuhanta tu ho, margogo ma ho da ito da. Suang songon i buat anak-anak, tetap kuat dan tetap didukung mama. Berdoalah sama Tuhan. Tuhan pasti membuka jalan. Tuhan, suang songon i ma di hamu sude keluarga besar, tu ompung na ro sian huta, tongtong ma hipas ho da ompung da, tu joloan ni ari on, tung songon dia pe naung parjolo lae dison, songon i ma huroha jo na binahen ni Tuhanta, angka na uli ma i sasude, tahalashon ma i, sai ro ma angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Angka tulang da, angka sude ma hamu tahe pomparan ni sude keluarga Nababan. Songon i ma na boi hupasahat hami sian boru dohot bere, hupasahat hami ma muse tu hamu hulahula nami. Jadi tu hita paniaran ni paniaran nami, asa adong hamu saotik hata togar-togar tu ibotongta. Puji syukur sama Tuhan dan terima kasih pada saat hari ini diberikan kekuatan walaupun kita dalam keadaan berduka. Kepada keluarga besar Nababan dan terlebih kepada eda kami, Eda Cika, sini kami datang, Eda, mengucapkan turut berduka cita atas kepergian amang bao kami yang kami kasihi, yang kita kasihi ini. Bukan hanya Eda saja dan keluarga besar yang kehilangan, kami juga turut kehilangan dan merasa kaget ada berita duka. Eda, semua ini Tuhan yang punya rencana. Kalau kita berkehendak, biar sampai tua dipanggil kita sebagai orang tua. Tapi semuanya kehendak Tuhan yang terjadi, Eda. Kuatlah, Eda, semangatlah, Eda. Berdoalah, Eda, sama Tuhan, biar Tuhan yang memberikan penghiburan dan berharap sama Tuhan. Dan jagalah kesehatan, tetap semangat, Eda, supaya tetap memperhatikan bere kami ini, ya, Eda. Pada bere kami, baik-baiklah, ya, bere. Saling menguatkanlah kalian. Dan kalau mama sedih, hiburlah mama, ya. Apalagi dalam keadaan saat ini bapak sudah pergi. Dan mungkin mama mungkin, apa, merasa sedih, ya. Da, songon i ma nang di namboruku, nang di angka keluarga besar Nababan. Namboru, margogo ma ho manjalo na masa on. Sai lam hipas, lam tu hipas, lam margogo ma ho. Asa boi ho mamuda-mudai pahompum dohot angka pomparanmu sude na dison. Mauliate, Inang. Hata i hata tambaan. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Parjolo sidohononku tu ibotongku. Ito, so tung sai tungki roham. Anggo sangkapta nian, parjolo ma na jumolo. Alai ndang sangkapta na jadi, sangkap ni Tuhanta do. Siala ni i, ito, dipargogoi Tuhan ma ho. Marbudu-budu berenami na dua on. Sai hipas ma ho, tu bijak nga, tu bisuk nga ma ito menghadapi, mandalani ari na nilean ni Tuhan dope tu hita. Begitu juga buat bere kami yang dua. Hibur mama ya, jangan buat sedih. Dan saya yakin kalian berdua akan menjadi orang yang sukses. Walaupun bapak ini sudah meninggal, tapi namanya akan tetap hidup jika kalian berdua bisa menjaga. Suang songon i do nang tu namboruku. Namboru, tongtong ma tadok mauliate tu Tuhan i. Atung pe dijoloi laengkon ho, songon na hudok nangkaning, namboru. Ianggo sangkapta i nian, sai na parjolo ma jumolo. Alai didokkon Tuhan i, ndang sangkapmu, sangkaphu do. Jadi, sai tu hipasna ma namboru tu joloan ni ari on, tu ganjangna ma umurmu, asa boi paihuthonmu angka pinomparmu saluhutna. Suang songon i do tong pangidoanku tu laengku di hamu na roha maranggi. Lae, so tung dipasombu hamu berengku dohot ibotongkon tarlumobi. Alana, molo sampe diboto halak tarlumobi berengku dohot ibotongkon, sada jea di lae. Alana diboto jolo ma do goarmu Nababan. Jolo ma, tung godang pasupasu dilehon Tuhan di hamu. Alani mangido ho lae, ingkon parahononmuna do berengku dohot ibotongkon. Nian saleleng on, binoto do songon dia hamu. Sai songon suhat di robean. Masitungkol-tungkolan do hamu anggo na binoto. Jala laengkon pe, ibotongkon lebih sering do ahu mangkatai tu laengkon daripada tu ibotongkon. Hampir tiap bulan masiteleponan do ahu. Jala sebelum meninggal laengkon, mangkatai do ahu imana. Kebetulan tahun 2022 ahu stroke bagian kanan. Na bulan Juni, hona muse ahu stroke bagian kiri. Mangkatai hami na bulan na lewat. Ai hudokkon tu imana, ai nga ruhek-ruhek be ahu lae. Ai nga stroke paduahalihon ahu. Ai so huboto na ise hita na parjolo mate, ningku, santabi. Ndang na adong pangidoan nian asa Alai margait do lengkon tu ahu. Ai toe ma lae, ai godang do na ruhetruhet, alai ganjang do umurna. Godang do na hipas, 30 laho. Tamiang ma lae, tagogo. Asa anggiat tu hipasna hita tu joloan on. I do hata ni lengkon tu ahu. Jadi, tung mandok mauliate ma tu hamu lae, ala tung denggan do hami di hamu lae nami on, di hamu, di hamu, mauliate, songon i ma hata sian hami. Marende hita muse, nomor 508, ayat 1, sai patogu roham Jesus. Sai patogu Tamiang na diajarhon ni Tuhanta tu hita. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Mauliate ma amangboru, ala naung singkop acara sian hami. Jadi hupasahat hami ma tu amangboru, botima. Mauliate ma angka tulang, di hamu tulang rorobotnami dohot angka rombonganmuna. Nga dipasahat hamu be hata na uli, hata na denggan tu hami saluhutna, lumobi ma tu parumaennami. Jadi angka rajanami, molo tung songon on pe jo panyambutannami di hamuna, ba adong ma angka partingkian na denggan muse di angka ari na naeng ro, angka tulang da, asa dohonon ma sidok ni situatua, asa harbangan ma dalan tu huta, tangga ma dalan tu jabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, huampu hami ma i martonga jabu. Botima. Jadi lehon hamu mardapogo angka tulangta, ate. Angka borunami, berenami. Jadi di hamu saluhutna hulahulanami, hulahula na marhahamaranggi. Hulahula Raja Simamora, hulahula Raja Lumbantoruan Sasipuldang, hulahula Raja Silaen, hulahula Raja Simamora, hulahula Raja Pangaribuan. Sahali manjalo ma hami haroromuna angka tulang. Karena mangorui sanga hami raja i na mamereng partingkian do hita. Pinasahat ma tu hamuna partingkian. Ro ma hamuna, boti ma. Sahali na ujau hami hulahula na marhahamaranggi. Tes, tes, tes. Hulahula. Siap, nunga ro be, nunga ro be nasida, hulahula na marhahamaranggi. Oh, boleh, ate. Oke. Tes. Tes, tes. Molo boi Raja Simamora ma di jolo, ate. Masuk ma muse tu Lumbantoruan. Molo boi muse masuk ma tu Raja Silaen. Oh, olo, olo. Raja Simamora. Olo. Tes. Tes, tes. Tes. Raja Simamora, Raja Lumbantoruan, Raja Silaen, Raja Simamora, Raja Pangaribuan. Dison ma hita, tu ginjang ma hita angka tulang. Nunga, nunga ro, nunga. Nunga. Tes satu. Tes satu. Raja Lumbantoruan. Raja Silaen, hami ma i. Raja Silaen, hami ma i. Raja Simamora, Raja Pangaribuan. Rap mundur ma hita. Mauliate. Meningkat situ, jackpot kalau kami lagi ini. Saulak nai di hita hulahula na marhahamaranggi. Songon dos ni roha ni angka laenta, berenta, songon i ma dos ni rohanta nian apala di tingki on. Di na marhabot ni roha hita saulak nai hulahula Raja Simamora, hulahula Raja Lumbantoruan, Raja Silaen, hami, Raja Simamora, Raja Pangaribuan. Na singkop be hita dison. Mauliate. Di acaranta. Tutur do hita mandok hata apul-apul tu ibotonta, borunta, Alai sisahali parcara ma hita marningot di partingkian. Molo dos rohanta, songon singkat ni andungta, parjolo ma hita marende, dung i martangiang. Dung simpul i annon hata panogarion, hata apul-apul dipasahat hami ma tu hamu parjolo Raja Simamora, dung simpul udur ma muse songon tu mangarangkopi tangga. Boha, dos ma rohanta disi? Gabe ma jala horas. Atik tung adong amanta sintua. Dos ma rohanta ate. Gabe jala horas, pinasahat ma tu anggi ni pamotoan. Jadi mauliate ma di hamu amang parmusik nami sian ende 279. Pasahat ma sude na nahinorsa holongmi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut, lan pe di tahi jolma rohana do na saut. Tung ingkon habosanmu Jahowa Debatam, disi ma dapotonmu sinangkap ni roham. Ai ndang adong gunana nang pe horsoan ho, tangiang do dalanna asa taruli ho. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Tongtong do hami ale Tuhan pasahathon hamauliateon ni rohanami tu adopanmu na badia i. Aha pe na huadop hami di pardalanan ni ngolunami, las ni roha manang sitaonon, Tuhan pardenggan basa, dibereng Ho do hami ale Tuhan na pungu on. I ma ale Tuhan naung jumolo ni alakmu sada ama sian tongatonga ni keluarga on. Alani ale Tuhan, ndang tagamon so di bagasan arsak manang pojok ni roha nasida, tarlumobi ma ale Tuhan borunami, ibotonami na panggabean i ma helanami on. Alani ale Tuhan pardenggan basa, ro hami ale Tuhan, di na pasahathon hata na uli, hata na denggan, hata togartogar, manogardogari dohot manungkolkoli roha ni keluarga on, asa anggiat tong marhite rohanami tibu tarapul rohanasida. Asa margogo ale Tuhan, i ma keluarga on, di na laho pagodagodahon dohot padimundimunhon angka dakdanak na pinarrimaonmu tu tongatonga ni keluarga on. Antong sian na mamulai di tongatonga sahat tu na mangujungi, i ma parpunguannami on, Ho ma ale Tuhan na mamasumasu. Tuhan pardenggan basa, jumolo sesa saluhutna angka dosa pangalaosionnami, asa tama hami di adopanmu, tama manjalo pasupasu sian Ho. Antong mauliate ma dipasahat rohanami di bagasan goar ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, jalo ma tangiang elekelek pangidoannami on. Amen. Pinasahat ma tu protokol. Raja Simamora. Jadi buti di hita horong ni hulahula na martinodohon. Mardomu hami hulahula ni siangkangan. Sada, au hulahula ni si Nixon. Jadi dipasahat anggingkon, sada ma hami ninna. Na uli. Dos rohanta ate. Na uli. Dos rohanta. Loloan di bagasan bot ni roha. Di na ro hami hulahulamuna mandapothon hamu ma, i ma joujou ni naung marujung bere on. Jadi keluarga Simamora, hulahulami to, hulahulam turut berduka di naung dialap Tuhanta bere on sian tongatonga ni keluargamuna, sian tongatonganta. Sude on sangkap ni Tuhan ma. Tahamauliatehon ma on, ndang sangkapta. Sangkapta nian ba saur matua. Alai sangkap ni Tuhan na uli ma di hita saluhutna. I ma sian hami di ho. Ito, boru Hombing, na jolo i tingki di pestam manjalo pamasumasuon hamu sian pendeta, sian Tuhan melalui pendeta, na ingkon membuka rumah tangga, gabe jala sahat tu saur matua. Sangkapta. Di tangiang ni angka hulahulam na jolo i, dongan tubu dohot undangan na niundangmuna di pesta i, marlas roha do. Alai di tingki on ro ito, sangkap ni Tuhan ma na saut. Jumolo berengkon, ho ma laho manurushon perjuangan ni bere on dohot pahompunami na dua on. Molo lungun, jelas lungun do roham. Marsirang. Marsirang. Alai sian haporseaon itongku, ingkon hamatean on do dalan laho pajumpa dohot Debata. Ingkon hamatean on do. Pangidoannami sian angka luhutna hulahulam, margogo ma ho, margogo hamu saluhutna angka berenami, tarlumobi ma di itongku naung matua dison. Asa tong dilean Tuhan di balik ni on angka na uli na denggan na dapotmu tu ari marsogot di paninggalhon ni bere on dohot di pahompunami na dua on. Sinuan beum on boi do patudu goar on di angka na naeng ro. Marpos ni roha ma ho tu Tuhan, asa tong diramoti Tuhan ho di na mandalani ariarim sogot. Nang di hamu angka berengku na martinodohon, sian mulai dipartulangkon hamu ahu di simatua ni anggimuna, hubereng parrohaon dos ni roha di hamu angka berengku na martinodohon. Sahat tu sadari on diparborhat di bere on anggimuna on, abangmuna on. Tangiangnami jala pangidoannami, sada ma hamu tong, asa tung urupurupi hamu boru naung jumolo ditinggalhon berenami si Nelson di tingki on. Dijalo Tuhan ma ibana i lambungna, ate, angka hamu berengku nang angka borungku dison. Jadi di ho ito, hujalang ho na bodari, tanda ho dope ahu ningku, hutanda do ito. Mauliate di Tuhan. Molo huingot laengku na hina si Doktorandus, ho do laengku inna, sai huingot saonari. Laem do ahu lae ningku. Helangku anakmi ningku. Jadi saonari di paninggal ni bere on, ndang guru di hita on da ito. Tuhan do boto on. Tuhan do sude. Rahasia kehidupan. Tapasahat ma tu Tuhan da ito da. Sehat ma ho. Ganjang umurmu, paihutihut angka pinomparmu. Di balik ni on na uli na denggan do saluhutna tamba ni naung dibereng ho, dijalo ho na sialungan na marpinompar i. Da ito da. Jadi ahu simatua ni anakmu si nomor 5, ni on simatua ni anakmu siangkangan, uli anakmu siangkangan, parsijama polang. Jadi tung sada pe hatanami tu hamu, ba, dihophop ma sude i, nga i suhumna. Ate, bere, dohot tu ito da. Jadi Tuhan ma na mamasumasu sude sahat tu na tataruhon dohot tu ingananna i. Na laho diparade, diparade. Di aha do, Santiago do. Tiurtiur ma di pardalanan. Jadi laho tu hipasna ma saluhutna angka na tinggalhonna hamu. Keluarga besar Nababan, keluarga ni laengku Doktorandus Parsiborongborong. Boti ma hupasahat ma tu hamuna langsung tu Silaen. Mauliate. Raja Lumban Toruan, hombar tu tonggo rajatta na bodari, mangido tangiang do anggo judul ni ulaonta. Pinasahat tu Raja Lumban Toruan. Mandapoti na uli gabe jala horas ma Pangaribuan, Raja Pangaribuan, tu jolo ma. Mauliate. Jadi di hamu saluhutna keluarga besar Nababan. Dison ro hami sian hulahula na marhamamaranggi, i ma apala simatua ni Ama Samuel, helanami. Molo on anakku ma on, anak ni abangku. I ma jo saotik hupatandahon rupani, tung songon on anggo pe hami na di pudi. Alai ala songon on partording ni ulaonta apala di basa tingki on, las ma rohanta disi. Jadi parjolo sahali sidohononku tu hamu ito. Nga tung apala ganjang umurmu ito, dipasupasu Tuhan ho. Tu joloan on tangiangnami. Sai lam tu hipasna ma ho ito da. Mangihutihut sude mamereng angka pomparanmu. Asi ma roha ni Tuhan, sai lam tu sehatna ma ho da ito da. I ma jo hata tu ito da ate. Jadi tu ho boru, apala di bagasan tingki on, ro ma angka na masa on, sandok ingkon taba do ho boru menghadapi angka na masa on saluhutna. Nga songon on pangalean ni Tuhan, ingkon sijaloon do on, ingkon tama do hita manjalo angka na uli na denggan dohot angka sitaonon. Alai nang pe songon i ito, pos ma roham, ndang pasombuon ni Tuhan i ho. Pasahat ma saluhutna holso ni roham i tu Tuhan pardenggan basa i. Asa tibu tarapul roham, alana tangkas taboto Tuhan do anggo silehon apulapul na sumurung tu sude hita manusia on. Jadi i ma jo tu ito, tu pahompu na dua, ate pahompu, kalian harus saling mendukung, saling menopang dan saling menghibur ya. Basa roha ni Tuhan tu joloan on, tibu hamu dapotan rongkapmuna da, boru, pahompu da. Jadi hera songon i ma na boi tarpasahat hami hata na uli na denggan tu keluarga besar Nababan. Molo tung holan songon on pe hatanami, amang dohot hamu inang, las ma rohamuna, alana mamereng hita tong tu partingkian ate, ya. Jadi on pe i ma na boi tarpasahat hami, hupasahat hami ma pangkataion tu hamu, boti ma. Atik adong dope di hulahula na marhahamaranggi, gabe ma jala horas, mauliate ma. Di borunami, boru Silaen, sada hata ma hita, gabe jala horas. Loloan na marhabot ni roha na tariluilu, amanta raja, inanta na mora boru, di hamu keluarga besar Nababan. Tung mansai songgot barita on na ro tu hita, di arsakmuna i songon i do nang arsak ni rohanami. Di ho ito, Ompu Halasan boru. Hipas sehat ho tu joloan ni ari on, lumutlumut ho ito manggomgom sude angka pomparanmon. Ndang sangkapta, sangkap ni Tuhan i do sudena i. Ate ito, sehat ma ho ibotongku, mauliate ma di Tuhan, boi rap hita padopadop ni on anakmon, mauliate. Di ito borunami, margogo ma ho boru tu joloan ni ari on. Godang do pasupasu tu ina na mabalu, molo dihabengeton. Ma boru da, sian hami hulahulamu Raja Silaen. Kepada cucu kami berdua, sehat selalu. Molo tung naung singkop, naung talup marhasohotan, sai angkilap ma sian na dao, mangkilap sian na jonok ma antong sirongkap ni tondi ni pahompunami tu joloan ni ari on. Molo na di bagasan pendidikan dope, sai dapot ma sininta-sininta ni rohana, hombar tu sangkap ni rohana. Suang songon i ma di hamu hela berenami na marhahamaranggi. Di dos ni rohamuna i na saleleng on tangkas do dibereng hami dung martutur hita Raja Nababan tu Raja Silaen, tangkas do dibereng hami di dos ni rohamuna. Tong, tampulak ni Sibaganding ma tong di dolok ni Pangiringan. Horas jala gabe ma hamu antong na marhahamaranggi, huhut ma hamu masipairingiringan. Ima tutu. Di loloan na marhabot ni roha on dohonon nai ma tong. Bagot na madungdung ma tu pitu pilo na majar. Sai salpu ma tong na lungun, sai dapot ma na jagar. Ima tutu. Hau di dolok ni Dolok Tua, hau na i mardagul-dagul. Sai salpu ma tong, dapot ma tong tua tu ho borungku, ito na burju. Sai matop ma ho tarapul mangalalui Tuhan. Songon i ma sian hami amangboru na tua-tua, di rohanami ditutup hami ma dohot tangiang dohot ende. Ate amangboru. Olo. Mauliate, pinasahat ma tu anggi. Jadi di hamu parmusik nami, marende hita sian Buku Ende 474. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ingkon Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Rap Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Rap Jesus boi ahu monang, talu musu i na ro. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ingkon Jesus do donganku, molo marsitaonon ahu. Ingkon Jesus do donganku, molo marsitaonon ahu. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasorat ahu. Tu Ibana hutinggalhon nasa na pasorat ahu. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki, sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ndang mabiar ahu disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Tatutup ma parpunguanta, rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna horong ni hulahulanami, hulahula na marhahamaranggi, angka rajanami, raja bolon. Molo tung songon on pe jo panjangkonnami di hamu na di tingki on, ba adong ma angka tingki na denggan muse, sangap hamu jaloonnami. Boti ma angka tulang. Ale Tuhan. dohot angka bungabunga i, ndang na boi be ganggu au tahe. Hona ma hupillit anakki. Alani togihon au Tuhan, patuduhon jalanmi Tuhan, unang be pasombulihu au, sai togu au jonok tu Ho. Alani jalanmi Tuhan, unang be pasombulihu au, sai togu au jonok tu Ho, sai togu au jonok tu Ho. Dan arus pencobaan, hampir terhilang tujuan arah hidupku. Bagaikan kapal yang selalu diombang-ambing, dengan penuh kasih sayang. Yesus perhatikan tiap tetesan air mata. Dia mengenal hatiku yang penuh penyesalan dosa. Cek. Cek. Pinasahat ma. Cek, sa. Cek. Satu. Satu. Cek, sa. Cek, sa. Oke. Cepatlah, cepat. Iya, nanti. Nggak bisa dari sini, Pancang ngomong. Nggak bisa dari sini. Itu mana RT-nya? Cek. Cek. Tes. Cek. Untuk Cek. Cek. Jalo jo mi. Ya. Cek. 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 Tes, satu, dua. Tes, satu, dua. Tes, satu. Satu, satu. Tes, satu, dua. Tes, tes, tes. Tes. Satu, dua, satu, dua. Satu, dua. Boan hamu jo mic. Cek, cek, cek. Tes, satu. Cek. Cek, cek. Cek, cek. Tes, satu, dua. Cek. Cek. Cek, sa. Cek. Cek. Tes, satu, dua. Satu, satu. Satu, satu. Satu, dua, tiga. Loloan na marhabot ni roha. Di hamu amang, inang, amanta soripada, inang soripada, na ro di tingki on. I ma di angka joujou nami dohot angka diholongi rohamuna. I ma naung dijou Tuhanta amanami Nelson Nababan manang Pak Rotua di ari naung salpu. Jadi, alani i angka rajanami, ala on ma parpudi, tongkin nai boanonta ma ibana tu inganan parsatongkinan i. Alani i mauliate ma hupasahat hami tu hamu saluhutna angka na mangkaholongi hami. Asa molo tung songon on pe nuaeng angka partingkian, alani sian angka situasi on, ala tardao do tempat naeng sitaruhononta on di San Diego Health. Jadi, ba molo tung singkat pe annon hupatupa hami, ba marsiantusan ma hita angka rajanami, i ma pangidoannami dohot elek-eleknami tu raja i, boti ma. Jadi, asa dijahahon ma jo riwayat singkat ni manang jujur ngolu ni amanta naung jumolo on, pinasahat ma tu hamuna. Tes, satu, dua. Di amanta raja, inanta soripada na so boi hubilangi hami saluhutna, mauliate godang pasahat rohanami, partingkian on, tonggo jahahononnami jujur ngolu ni abangnami, Insinyur Nelson Parulian Nababan, Bapak Jessica. Di hamuna saluhutna na huparsangapi hami, raja ni dongan tubu, raja ni aleale, raja ni dongan sahuta, tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula dohot tulangnami. Dison hujahahon hami ma jo songon jujur ngolu ni amanami naung jumolo marujung ngolu on. Ia ompungnami na margoar Sintua J. Nababan, Ompu Ombas Nababan, marhuta di Lumban Bagasan Sipultak, na mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan sian Parsibarungan Sipultak. Dibasabasahon Tuhanta do di ompungnami on dua anak baoa, lima boru. Ia amangnami siangkangan na margoar Guru G. Nababan manang Ompu Nardus Kristian Nababan, na mangalap boru ni raja i, Raja Lumban Toruan sian huta Sipultak. Ia amangnami nomor dua na margoar Sintua Doktorandus B. Nababan manang Ompu Halasan Nababan, na mangalap boru ni raja i, Raja Lumban Toruan, sian Lintong ni Huta. Laos on ma na manubuhon amanami na monding na tapadopadop di tingki on. Ia amanami Sintua Doktorandus B. Nababan manang Osan Nababan, dibasabasahon Tuhanta do onom anak baoa jala sada boru. Laos dison ma hupabotohon hami tu hamuna saluhut na huparsangapi hami, ia Ompu Halasan Doli nunga parjolo borhat mandapothon Tuhanta di angka tingki naung salpu. Alai ia dainang na huhaholongi hami Ompu Halasan Nababan boru Lumban Toruan. Tangkas dope di bagasan hahipason di tingki on. Laos hupangido hami tu hamu amanta raja dohot inanta soripada, asa tong boan hamu di bagasan tangiangmuna, asa dipargogoi Tuhanta inang na huhaholongi hami on. Ia anak siangkangan ni amang nami on na margoar Insiniur Jamsaton Maruap Nababan, na mangalap boru ni raja i, boru Simamora, sian Huta Dolok Sanggul, manang ama ni Halasan Nababan. Anak si nomor dua na margoar Doktorandus Notames Nababan, na mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan, sian Huta Sipultak, manang amang Hansel, ama ni Hansel Nababan. Ia anak si nomor tolu i ma na margoar Sukur Hamonangan Nababan, ST, na mangalap boru ni raja i, boru Silaen, sian Huta Silaen, manang ama Grace Nababan. Ia anak si nomor opat i ma na margoar Insiniur Nelson Parulian Nababan, na mangalap boru ni raja i, boru Lumban Toruan, sian Huta Lintong ni Huta, manang ama Jessica Nababan. Laos on ma angka amang inang na tapadopadop apala di tingki on. Ia anak si nomor lima, au sandiri na margoar Doktor Doktorandus Nixon Nababan, MSi, na mangalap boru ni raja i, boru Simamora, sian Huta Dolok Sanggul, manang ama ni Bram Nababan. Ia anak si nomor onom i ma na margoar Sirius Taurus Nababan, ST, na mangalap boru ni raja i, boru Pangaribuan, sian Huta Laguboti, manang ama Samuel Nababan. Ia boru ni damang on na margoar Doktor Doktoranda Sintar Nababan, MSi, marhamulian tu anak ni amangboru nami Raja Simatupang sian Huta Pangaribuan, Naeng Bonar Simatupang boru Nababan. Ia ama nami na tapadopadop di tingki on i ma na margoar Insiniur Nelson Parulian Nababan, dibasabasahon Tuhanta do dua anak boru. Boru siangkangan na margoar Rotua Maria Jessica Nababan, SH. Ia boru si nomor dua na margoar Naomi Astrid Sri Dinanti Nababan, SH. Laos duatna dope amang inang, boru nami on ndang adong dope na marhasohotan. Laos alani i tong gomos hupangido hami tu hamu saluhutna na huhaholongi hami, asa diboan hamu di tangiangmuna tumibu dapot angka sirongkap ni tondina. Tubu ma anggi abang nami on tanggal 6 November taon 1970 di huta Siborongborong. Jala marujung ngolu ma anggi abang nami on Jumat 20 September 2024 pukul 9.45 WIB di Rumah Sakit Santa Lucia Siborongborong, jala marumur ma anggi abang nami on 54 taon. Saotik hupatorang hami tu hamu saluhutna na hinaholongannami, ia anggi abangnami on tompu do di bagasan parsahiton. Jala menurut medis sakit jantung. Jala nunga pola tolu hali masuk rumah sakit sahat di na marujung ngoluna. Songon i ma jujur ngolu na boi hupasahat hami di tingki on tu hamuna saluhutna na huparsangapi hami, horas ma di hita saluhutna, boti ma. Jadi hupasahat hami ma partingkian tu dongan tubu, boru, bere na baban se-Jabodetabek. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Cek. Cek. Sok ida. Jadi, mauliate ma di protokol nami. Di hita pomparan ni Borsak Mata Sinaban, boru dohot bere. Asa tu bagas ma hita. Jadi, na bodari nunga tapatupa acaranta, jala ris do hita pasahathon hata pangapulon tu keluarga, sian boru, paniaran dohot hita na mardongan tubu. Di acaranta di tingki on laho paborhathon na tahaholongi naung dialap Tuhanta tu inganan parsatongkinan i tu San Diego Hills. Khusus ma di keluarga besar Ompu Halasan, suang songon i nang di anggi boru nami, boru Sihombing dohot boru nami Jessica dohot Naomi. Mauliate ma di Tuhanta, nunga boi mardalan denggan ulaon, mulai sian na sogot sahat tu tingki on. Satongkin nai pataruonta ma na tahaholongi on tu inganan parsatongkinan i di portibi on. Pomparan ni Borsak Mata Sinaban martangiang, dipatiur Tuhanta ma pardalananta sahat tu inganan parbandaan, suang songon i annon di na mulak hita tu ingananta ganup marsadasada. Songon i ma na boi pasahatonnami, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Mauliate ma. Hupasahat hami mandok hata sian dongan sahuta. Dongan sahuta. Tes. Mauliate ma di hamu hasuhuton na baban. Tadi kami banyak. Karena di jadwal grup kami minta hadir jam 9.30. Ternyata banyak di antaranya, Bang Syukur, banyak di antaranya yang harus melakukan kegiatan rutin. Ya, Bang Syukur sama Bang Nixon, ya. Ya, saya pernah dekat sama dia di Tarutung. Ya. Nah, kami warga RT 8 RW 3 Jatibening. Atas nama Pak RT, namanya Pak Masalan, orang Palembang, dia nyampaikan salam kepada keluarga, semoga tabah menghadapi cobaan ini. Nah, tadi ada juga beberapa, tapi karena ada kegiatan, mereka harus meninggalkan ruangan ini. Begitulah ucapan duka yang seharusnya menjadi sukacita. Rumah ini sudah jadi rumah doa dan sudah rumah pujian. Nyanyiannya tidak putus-putus, jadi saksi bagi tetangga. Ya, di mana Tuhan dipuji, di mana Tuhan disenangkan, di situ banyak jiwa akan diselamatkan. Begitu ya, Bang Syukur, Bang Nixon, puji Tuhan ya. Nah, jadi aku sebagai warga di sini berkali-kali datang dari jauh dan security kami selalu ada di sini, ya. Kuperhatikan dengan volume yang begitu lembut, menjadi saksi bagi tetangga bahwasanya pujian kepada Tuhan itu tidak putus-putus, karena semuanya kedengaran seperti nyanyian yang terpadu dengan melodi yang indah. Apalagi barangkali Bang Syukur ikut juga nyanyi, barangkali, aku nggak tahu. Tapi kalau yang sana pemain drum aku tahu. Nah, jadi kami, izinkan kami, karena ada juga kegiatan, kami boleh ya nggak ikut ke San Diego. Kami juga terima kasih karena dikasih prioritas pertama, banyak yang mesti kami kerjakan. Nah, jadi sebagai warga di tempat ini, kepada Inang boru Hombing, kami sampaikan salam duka kami. Semoga Tuhan yang memberikan penghiburan sejati dan mencukupkan segala sesuatu yang kita perlukan di tempat ini. Puji Tuhan, ini yang boleh kami sampaikan. Kami serahkan kepada hasuhuton Nababan. Terima kasih. Jerih payah kalian di hadapan Tuhan tidak sia-sia. Karena itulah yang dikatakan oleh firman Tuhan, 1 Korintus 15 ayat 58, segala jerih payah tidak akan sia-sia di hadapan Tuhan. Puji Tuhan, kami kembalikan. Makasih. Jadi mewakili, sudah termasuk mewakili RT dan, ya. Oke, mau. Terima kasih, Pak. Yo. Jadi hupasahat hami ma partingkian tu angka saluhutna horong ni tulang nami, asa dokhon hamu hata na uli, hata na denggan i annon, tu tulang dohot angka sude na huhorongi hami. Hamu ma annon ma sian aturan angka raja nami, tung sahalak pe hamu antong annon mangkatahon, ba, hata na uli, hata na denggan i ma tapeop saluhutna. Pinasahat ma tu hamu saluhutna horong ni hulahula. Asa hamu ma mardos ni roha. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Nababan, na pasahathon partingkian tu hami, tu horong ni hulahula dohot. Alani i, songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Nunga dipasahat partingkian tu hita laho paampuhon hata na uli, hata na denggan, hata togartogar tu raja ni amangborunta Raja Nababan. Alani i dos ma tahinta, sada ma rohanta, molo boi jongjong ma hita sude. Dos ma rohanta. Songon i ma di hita horong ni hulahula, tulang, bona tulang, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi. Sada ma rohanta, dos ma tahinta. Molo tung pe sahalak paampuhon hata denggan tu raja ni amang. Molo didok situatua, sada silompa gadong, dua silompa puli, molo na sahalak pe na mangkatahon, sude ma dapot uli. Alani i do tapasahat ma, dos ma rohanta tu anggi dolinta, si Raja Hariara, laho paampuhon hata na uli, hata na denggan, partingkian hupasahat hami ma tu anggi doli si Raja Hariara. Botima. Amanta raja, inanta soripada na liat na lolo, tarlumobi di hita, di horong ni hulahula dohot tulang. Hata ni natuatua do na mandokkon, hundul di goligoli, parluga di solu bolon. Molo sada pe sian horong ni hulahula dohot tulang paibul hata na uli, naung sude ma hita na rap mangkatahon ate. Dos ma rohanta. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Nababan. Olo, tulang. Tangkas amangboru nunga marliatliat sian hami horong ni hulahulamuna dohot tulangmuna dohot situan na torop, pasahathon hata na uli, hata na denggan, hata apulapul tu hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami, raja i Raja Nababan. Asa so dohonon ma songon na didok ni natuatua, asa harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu. Asa tangkas ma tong hata na uli, hata na denggan naung dipasahat ni situan na torop. Asa tangkas ma ampu hamu tonga ni jabu. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna horong hulahula nami dohot sude hamu na mangkaholongi hami. Asa songon didok situatua i ma dohonon nami, asa horbo sitongko tanduk ma di sisapang na ualu. Di balian mangadutot, di toru bara i marngalungalu. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu na pinasahatmuna, ampuon nami ma i martonga ni jabu. Jadi on pe hupasahat hami ma tu hamu angka ianakhon nami, jongjong ma hamu. Alai Bapak Sigres nangkin idokkon, hawangan mandokkon, pinasahat ma. Mauliate, angka amang, angka inang, hulahulanami, tulangnami, dongan tubunami. Sude ma tahe na so boi hugoari hami ganup marsadasada. Mauliate ma di hamu didongani hamu hami. Mulai sahat angginami on tu bagas on. Jala satongkin nai pataruonta ma tu inganan parsatongkinan i. Angka amang, inang, hata na uli, hata na denggan, na pinasahatmuna i tu anggi borunami, tu borunami, tu natuatuanami, inong na huhaholongi hami dohot tu hami ganup marsadasada. Asa gabe patoguhon partondionnami. Sahali nai angka damang dainang, mauliate. Molo adong hata na umtimbo sian hata mauliate, pasahatonnami do tu hamu saluhutna. Jalo hamu ma angka amang, angka inang, pasupasu sian Tuhan i. Satongkin nai pasahatonta ma acara on tu huria. Molo boi hot pangidoannami angka damang, angka dainang, tong dongani hamu hami. Dongani hamu hami tong rap pataruhon angginami on tu inganan parsatongkinan i di San Diego Hills. Adong do unang magudangku mobil. Adong do kendaraan bis husiaphon hami. Alai memang ndang boi masuk tu komplek on ala lumayan balga sian garbang an. Ba boi do mamboan mobil, boi do hita di bis i, adong do tolu bis. Angka damang, angka dainang. Molo pe annon marsirang hita. Mulak hamu tu angka ingananmuna mandapothon angka na hinaholonganmuna, angka damang dainang. Tangiangnami, sasude keluarga. Sai didongani Tuhan i ma hamu. Sahat tu angka ingananmuna, tu bagasmuna. Di bagasan las ni roha. Pangidoannami, molo boi gogo pangidoannami angka amang inang. Boan hamu anggi borunami on di tangiangmuna. Boan hamu borunami on na dua on di tangiangmuna. Dohot inong na huhaholongi on. Sahali nai angka damang dainang. Mauliate ma di hamu saluhutna. Botima. Jadi, ala nunga singkop be saluhutna, mauliate ma di hamu saluhutna na mangkaholongi hami, na huhormati hami, angka hulahulanami, angka dongan tubunami. Ba, mauliate ma hupasahat hami tu hamu, angka na uli, angka na denggan na pinasahatmuna i, sian Tuhanta ma jalo hamu balosna. Botima. Jadi hupasahat hami ma tu pangula ni huria. Alai tu ginjang ma hita. Oh, antong ala adong pangidoan ni anak niba, Bapak Sigres. Mambaen acara sida satongkin, hira-hira lobi 10 menit. Tarsongon i ma. Jadi sabar ma jo. Jadi angka na so mardaon pogu, ba, sambil minum, ba, buat hamu ma, nga adong do dison. Jadi, tes, satu, dua. Molo di hamu sian angka dainang damang na ro sian huria, boi ma mardaon pogu jo hamu sambil minum aek sitio-tio di toru, alana satongkin hupangke hami partingkian on naeng acara keluarga. Ndang sempat hami nangkiningan i jam 8 nga mulai hami manjalo hulahula. Santabi ma angka damang dainang da. Minum ma jo hamu angka inang. Lae si Bupati. Goar ma lae. Di hita pomparan ni Ompu Sopas. Acara keluarga ma. Jadi di hita pomparan ni ompunta, angka anak ni namborumuna. Jadi di hita pe, didok rohangku tong ma martanggapan jojori ate. Sian anggiat sahat tu siangkangan. Ison do ibotongku si Teresia. Adong do. Baru annon habis si Teresia, si Lia dohot anggingku si Gunawan. Baru annon muse tu hami ma. Habis i muse annon, molo adong angka boru ni tulangku dison. Boru ni tulangku siangkangan. Ate. Boru ni tulangku siangkangan. Molo adong angka anakkonna, alai saboru ma jo hita parjolo. Lanjut ma muse tu boru ni tulangku siampudan, tu hamu ma tong nantulang ma annon. Ate nantulang na lagu. Molo sian siampudan annon, sian laengku siampudan ma martanggapan jojori ma torus tu ginjang. Sahat tu laengku siangkangan. Sahat ma muse tu nantulang. Antar songon i ma. Jadi on ndang na pola acara dia na patupaonta ate, lae Bupati. Holan na martading hata do hita. Ndang pola dia sitaringotanta be angka hita pribadi lepas pribadi. Tapasahat ma keluh kesah ni rohanta i, parsiranganta i, mulai sadari on sahat ro di angka ujung ni ngolunta be. On nama hita pajumpa bohi dohot laengkon. So huboto hape dohononku ah. Patompu do itongkon laho. Songon pandit borngin do itongkon laho, tartompu laho. Sai burju itongkon. Di parpudi ni itongkon godang singotongku. Selamat jalan ma ito, ito. Selamat jalan ma ito, ito, itongku. Sehat-sehat ma hami na tininggalhon ho da ito. Borhat ma ho. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan Jesus i da itongku. Songon i ma jo hata sian ahu. Selamat jalan ma di ho lae. Tung godang do kenangan na sataon on. Sai ro mandapothon ahu tu Serang lae. Ingot ho do didokkon ho tu ahu lae. Ndang adong hape lapatan ni dosa i, dosa i. Jadi, i na basakku anggi. Ro do anggi boru. Baen ma saotik, baen ma saotik. Baen di hape halahi ma saotik. Kaget sekali kemarin, baru 2 minggu yang lalu itu ini dari rumah. Tiba-tiba dengar sudah pergi. Selamat jalan ya, Ito. Selamat jalan. Omak ni si Tamara. Itong, aku punya kesan tersendiri sama Itong. Memang aku nggak terlalu dekat sama Itong. Tapi ketika kita bertemu, aku lewat jemput beremu dari sekolah. Kulihat Ito. Aku putar balik, kusamperin Ito. Songon i ma burjumi, Ito. Ningku ma tu Ito, ayo le, Ito, mampir ke rumah. Burju do roham, Ito, eta ma, Ito. Di jolo ma ho asa huitu sian pudi. Itu kesan yang sangat indah buatku, Ito. Memang jujur, aku nggak begitu dekat semua ito-itoku di sini. Dan aku tahu ito-itoku di sini orang-orang sibuk semua. Tapi biarlah, Ito, lama Ito sonang mandapothon Tuhan i. Jala hipas-hipas ma hami na ditinggalhonmon. Buat edaku ama maenku yang berdua, yang kuat ya, Eda, ya. Aku tahu Eda kuat dan juga maenku yang berdua. Hanya satu yang kita ingat dari kehidupan, ketika orang itu pergi, hanya kenangan manislah yang kita ingat. Jadi, untuk ke depannya, biarlah keluarga inang hasianku, inang Ompung Halasan, sai lam hipas nama hita sude, ate Inang, mardenggan roha ma hita sude, asa denggan basabasa ni Tuhan i tu hita. Selamat jalan, itoku, ya, mauliate ma. Tes satu. Mangkatai do saudari do bangkem le. Ndang tardungkon au. Na tanggal 1 September i, leleng do hita pajumpa di bagasmon. Pajumpa hita rap marsahit. Ndang marsahit au nimmu tu au ate. Tahe ma. Ingkon i ma parpudi gotongku sian ho. Tolu hali au hinsat sian bagasmon, tolu hali tarik ho. Tu dia ho? Nimmu tu au torus. Ngeri do bah le. Marrumah sakit do au tong na di bulan Agustus i. Jala operasi pe au, atensi ni laengku si DPR do. Naeng mandok mauliate do au laho tu jabu ni laengku si DPR. Gabe ho donganku martolhas-tolhas. Ala ndang pajumpa au dohot laengku si DPR. Mulai sian jam 8 sahat tu jam 11 au mangkatai do tu lae. Ndang huboto manang aha sihatahononku. Ndang na jonok au nian tu angka laengku saluhutna. Alai na boi huulahon ulaonku torus do au ro lae. Alai on ma, on ma hata parpudi sian ho. Mangkatai au saonari dohot bangkem lae. Jolo di jolo ma laengku, pudi di pudi ma hami saluhutna, tarlumobi ma angka keluargam. Inang Bao dohot angka maenton da. Mariaia ma laengku di jolo ni Tuhan i. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami. Horas ma laengku. Tarsongon i ma sian hami hulala. Hupasahat ma partingkian tu boru ni angka datulang siangkangan. Molo hami na berharap pian na jumolo manjumolo, itongku. Au sendiri merasa ito. Ndang marpusi be hami holan na songon i nama. Alai keputusan ni Tuhan do na saut ito. Selamat jalan ma ho ito. Selamat-selamat ma maengkon dohot edangku. Sude hami dohot inang apudangkon. Tuhan ma na mandongani hita, lumobi manaruhon ibotongkon annon tu inganan parsatongkinan. Tuhan ma na mangiring-iring. Songon i. Adong dope. Sian pomparan ni tulangku siangkangan, adong dope, boruna. Ndang be, si Melda ro do? Daong, langsung ma tu pomparan ni pariban nami sian tulangku si nomor 2. Tulang. Aku nggak nyangka Tulang pergi secepat ini. Kita sering ngopi bareng, ngobrol bareng, Tulang. Tulang selalu nasehatin aku. Ngingetin aku. Aku belum sempat ngebanggain Tulang. Selamat jalan, Tulang. Semoga Tulang tenang. Aku akan selalu doain Tulang. Terima kasih, Tulang, selama ini. Selamat jalan, Tulang. Waktu dengar berita tentang kepergian Tulang, sama sekali aku nggak nyangka, Tulang. Terakhir kali kita ketemu nggak sengaja. Waktu itu aku lagi makan di Kota Bintang, Tulang. Masih kita ngobrol-ngobrol, masih peluk-pelukan, Tulang. Tapi ternyata itu momen terakhir, Tulang. Terima kasih, Tulang, selama ini. Aku masih inget banget setiap main ke sini, ketemu Cika Omi, Tulang selalu nanya, "Udah makan belum?" Tulang selalu bilang kalau nanti ada pacarku harus dikenalin ke Tulang. Semoga Tulang udah nggak sakit lagi, udah bahagia bersama Bapa di surga, Tulang. Buat Nantulang, Nantulang harus yang kuat ya, Nantulang. Buat Cika Omi juga, kalau ada apa-apa atau bagaimana, nggak usah segan-segan bilang sama Kak Monik ya, Dek, ya. Kalian harus kuat ya, temenin Mama. Bapak ni Cika, laho ma ho, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Di tingki martelepon ho tu ahu, Ito, ipaboa ho do sude aha dirasahon ho dohot holso ni roham. Nunga dialusi Tuhan i ho, Ito. Laho ma ho da, sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. Nga itinggalhon ho be sude bebanmu di edangku na burju on. On nama bapa dohot mama bagi si Cika dan si Omi, bereng ma edangku on burjuna. Sai dipaihutihut do ho, Ito. Sai dihophop edangku on do ho, Ito. Sai anggiat ma dapot ni edangku on tu joloan ni ari on angka na denggan, eda da, ganjang umurmu da, sehat ho, eda da. Ho nama pangganti ni bapak dohot mamak ni si Cika si Omi dison da, eda da, edangku. Cika, Omi, boi tahu kalian anak-anak baik, anak-anak pintar. Semoga Tuhan memberkati kalian ya. Jadi anak yang berbakti dan selalu kenangan bapakmu muncul di antara kalian berdua. Dan cepat dapat jodoh ya. Bou selalu berdoa untuk kalian berdua. Mauliate ma. Toe ma da, bapak ni Cika. Borhat ma ho. Lehon ma tu abang. Lae, bapak ni Cika, borhat ma ho, lae. Selamat jalan ma di parsaoranta. Sai hira na mardongan do hita. Molo disungkun ho au, jarang didok ho bahan lae tu au. Sian dia ho baen? I ma ala ni jonok ni roham. Jadi borhat ma ho lae tu inganan na sonang i di lambung ni Tuhanta. Inang Bao. Taba Inang Bao da. Ingkon togu do Inang Bao haporseaonmu. Ala orang tua tunggal nama ho Inang Bao. Cika, Omi, yang kuat ya, adek ya. Yang kuat, apa yang dipesankan oleh Bapak selalu diingat. Songon i ma. Jadi, songon i ma hurasa. Molo sian hami boru dohot bere, nunga singkop be angka raja bolon, angka anak ni datulangku, angka hamu ma. Pardos ni roha ma angka hamu lae. Boan ma lae Bupati. Sebelum tu hami na maranggi, adong na naeng mandok hata sian pomparan ni ompunta, Lak Sileo. Apa? Ba ma anggia. Selamat jalan ya, Toa. Makasih ya, dulu sering nemenin, sering, dulu pernah ngajak nginep juga, ya. Makasih ya, Tua, untuk semuanya. Selamat jalan, Tua. Terima kasih, Abang, buat semuanya. Selamat jalan, Om. Senang di sisi Bapa di sorga. Kakak, sehat-sehat selalu, Kakak. Boruku juga, Kak Cika, Kak Omi. Ya, Nak, ya, sehat-sehat terus. Inang, sehat, Inang, ya, sehat-sehat. Selamat jalan ma, Pak Cika. Di huta dua hita pajumpa. Asing do lebih lambok mangkatai. Dua momen terakhir pajumpa hita. Na ro do ho nimmu, tepuk-tepuk ho punggungku. I do bah ningku. Tapaduahon di jabu ni bapak seberang. Mangkatai hita saat tu jam 11 malam. Burju do ho dongan mangkatai. Adong do dia penyesalan sada. Adong pangidoan ma ale, ndang kurespon. Tama da, Bang. Mudah-mudahan Tuhan memberikan berkat. Selamat jalan ma di ho, Abang. Dung laho, mangurimangi do. Aduh, selama on di ate-ate pusu-pusum. Nga tanggal be sude. Borhat ho. Angka na ro tuson marholong ni roha. Angka lagu puji-pujian. Sonang au, Abang, di jolo ni Tuhanta i. Molo tung au salangku. Burju do, Bang. Hubereng do ho. Nga salpu. Ro ho tu jabu. Hulean di ho jeruk manis. Na so biasana manjalo ho, ijalo ho jeruk i sian tanganku. Dapot ulos ho partingkian i, i ma haroa panggorak ni badanmu, Bang. Tor pudingku ho hundul, panggorak ni angka tokoh masyarakat i, pomparan ni Ompu Alasa. Ingkon dapot ulos. Dapot ulos. Sonang ho, Amang i, samping ni Tuhanta i. Molo hubereng bohimi, songon dia ma au na selama on rap dohot ho modom. Bohi modom, Amang. Ingkon songon on do haroa. Alai anggia ma sude angka hata ni natuatua sude naung pigapiga ari on. Anggia ma tu joloan ni ari on. Hami angka naung tinadingkonmu, pomparan ni Ompu Halasan. Lam tu lina tu dolok tu toruan. Alani, selamat jalan ma ho di ho, Bang. Selamat jalan ma ho. Pos roham. Anggo borunta on. Pos roham. Anggo borunta on do, kakak. Denggan do sude hami paturetureonnami. Pos roham. Sibasa ma Tuhan i. Liat torus angka pangebahan, angka kesehatan di hami. Anggimi do angka abangmu i so. Masa ni hata sian au ndang boi anggi boru. Anak ni tong partingkian on. Marmuha baenon ma, Bang. Tambai ma. Jadi tu lae i do. Oh, sian lae si nomor tolu. Selamat jalan Uda, Om, Inang Uda sama kakak-kakak, semoga sehat ya. Selamat jalan Uda. Abang berdoa buat kakak-kakak sama Inang Uda buat sehat-sehat. Selamat jalan ya, Uda. Uda udah nggak sakit lagi, and Uda udah senang sama Tuhan di surga. Aku, Ge bakal selalu doa untuk Uda. Bapak Cika, Anggi, setahun lebih kita nggak ketemu. Terakhir kita 2 tahun kayaknya. Terakhir kita ketemu di pernikahan Michael. Karena kau lebih banyak di Siborongborong dibandingin di Jakarta. Di Jakarta pun kau cuma 2 minggu, 2 minggu, dan jarang kita ketemu walaupun kita satu komplek. Selamat jalan ma, Anggi. Segala sesuatunya untuk Anggi boruku, Mama Cika dan Cika dan Omi, pos ma roham. Ada kami, abang-abangmu, kakak-kakakmu, adik dan anggi borum. Bersenang-senanglah, menarilah bersama Tuhan, bernyanyilah bersama Tuhan. Untuk anggiku dan kedua boruku, teruslah berserah dan pasrah sama Tuhan, berpegang pada Tuhan. Selamat jalan, Anggi, sampai jumpa di Yerusalem Baru. Marende ma au tu ho ate. Ya. pangarahionmi. Tung mansai basa do i Tuhan di ngolum, ditogu ahu, ditogu ahu sian na golap i. Uju di na lilu Ho, tangis do tondimi. Uju di na lilu Ho, dao sian Tuhan i. Tung mansai basa do i Tuhan di ngolumi, ditogu ahu, ditogu ahu sian na golap i. Ho do rajangku, Ho do rajangku, disomba Ho Tuhan, husomba Ho Tuhan. Ho do rajangku, Ho do rajangku, disesa Ho do nasa dosangki. Selamat jalan ma anggia da. Pajumpang hita muse Yerusalem Denver. Songon i nama sian laengku. Nangkok ma tu laengku si nomor 2. Halo, Uda. Mungkin kita udah lama nggak ketemu, nggak ngobrol juga. Cuma ada beberapa momen yang memang berkesan buat aku juga, Uda. Yaitu pas Uda pengen banget aku naik koleksi motor-motor Uda. Yang di mana papa bilang, papa takut aku jadi pembalap. Cuman Uda selalu bilang, aku harus jadi cowok maco. Aku harus maco kayak Uda. Iya Uda, aku udah maco sekarang kayak Uda. Mungkin momen wisudaku, aku pengen jadi momen di mana kita bisa ketemu Uda. Cuma mungkin Tuhan berkehendak lain. Jadi semoga Uda bahagia di sana. Selamat jalan, Uda. Buat Bapak Cika, anggiku, udah setahun lebih saya nggak pernah ketemu dan berkomunikasi sama Bapak Cika. Terakhir Bapak Cika ada WA saya. Aku sudah memaafkan kamu, Dek. Begitu juga sebaliknya, kiranya juga begitu memaafkan aku. Enggak. Semoga semua perbuatan Bapak Cika, kebaikan Bapak Cika kiranya diberikan surga bagimu ya, Anggi. Kau sudah senang di sana bersama Bapak kita di sorga. Selamat jalan, Bapak Cika. Selamat jalan ya, Anggiku. Buat boruku, Cika, Omi. Kuat ya, Nak. Kuat kalian berdua ya, Nak, ya. Harus ikhlas. Ikhlaskan Papa, Nak. Buat adekku, Mama Cika. Sehat-sehat ya, Dek. Kuat ya, Dek, ya. Itu aja dari saya. Tartar do kan. Terus terbayang au di depan matahu, Anggi Gistang. Ingin kutolong kau, tapi gak berdaya. Sudah dokter, suster, saya anggap semua lawan saya. Sampai ro keputusan na mandok, na borhat imana. Au dope ra na puas tu anggingkon nai. Huhaol imana. Hucoba untuk mencari mujizat. Tapi Tuhan berkata lain. Kusayang kau, Dek. Percuma itu. Molo dung nga gistang ho. Huusap rambutmu. Hucium ho. Hubaen jantungku tu jantungmu, dan tidak ada arti. Hanya Tuhanlah yang tahu. Jujur, satu hal mambaen au bahagia dibaen anggingkon. Abang, jou abang Cika, asa rap diulosi hamu. Inna ma ra terakhir ate anggi. Rap ma hami na padua diulosi sada ulos. Hudok do tu ho, Bapak Cika, nga dapot ulos au sian Tuan Sirumonggur, anggo ulos on di ho ma on da. Jawabmu aha? Tuk ma i abang, molo au maniop i medar. On ma kenangan terakhir di hita saat i. Huboto do sering laho tu desa-desa. Huboto, alai hea do hudok tu ho. Songon na asing bohim, istirahat jo ho. Ah, sehat do au. Alai nga sehat be au anggi. Nga sahat be ho tu siamun ni Ama i. Di siholmu di bapakta nunga pajumpang be ho di siamun ni Tuhan i. Anggiat ma di pudim on anggi, keluarga ni Ompu Halasan, pomparanna angka pahompuna, gabe ma i silumbaon di jolo, sirungguan di tonga, sipaimaon ma sude nasida di pudi. Untuk terakhir, boi dope au hape ro dison mengucapkan selamat jalan. Alana di huta pe nga hupasahat tu ho anggi selamat jalan. Selamat jalan ma di ho anggi. Nga sonang be ho di surgo i. Nga solhot be ho tu silang ni Tuhanta i. Songon lagu kesayangan ni amongta. Lam solhot tu silang. Nga solhot be, nga sonang be ho. Nga rap be ho di siamun ni Tuhanta i. Terakhir, tong ma selamat jalan di ho anggingku. Selamat jalan. Trauma au terus. Au ma na mamereng ho anggi Gistang. Huhaol. Di batangkon masih itu pikiran. Molo tung pe sai marangan-angan au. Ndang boi dope mago i. Mudah-mudahan hupaborat hami ho annon anggi. Segala trauma itu akan hilang. Bahkan lungun do di ahu salangku di jabu anggi. Sai tangis do. Dua ari ma ahu salangku di jabu. Ndada ninna, ia tung ro jo bapa dohot ho anggi. Alai Kristen ahu tahe. Coba ulang. Selamat jalan, adek. Sonang ma ho di surgo. Demikian juga anggi boru ya, anggi. Semua berlalu. Jaga kesehatan. Terus berdoa kepada Tuhan. Buat boru saya berdua, ada satu lagu bapakmu yang selalu dirobah, mudah-mudahan nanti anggingku bapak ni si Grace diendehon. Ho do borungku, alai setiap didokkon ma, ho do Cikaku. Itulah bentuk sayangnya kepada borunya ini. Setiap kata boru, Cikaku, artinya Cika, ya, kasih papa itu sampai dia pergi berhadapan dengan Tuhan, tidak akan pernah luntur. Jadi, jadi ma ho da borungku, jolma na hasea ho hasian dohot i borungku si Omi, mauliate ma hita saluhutna. Selamat jalan ma anggi. Michael, silakan Mike ngomong sama Uda. Uda, selamat jalan, Uda. Aku nggak bisa datang ke Indonesia karena aku harus nemenin parumaen Uda. Aku yakin Uda udah ketemu dengan Opung, dengan Jonathan di surga sana dengan Tuhan. Uda udah berhasil mendidik terutama dua boru Uda, Cika dan Omi, menjadi perempuan-perempuan tangguh, perempuan-perempuan yang bisa berdiri sendiri. Dan bisa membanggakan kita semua. Uda, aku yakin Uda juga senang, Uda bangga dengan apa yang mereka lakukan sekarang. Semoga entah dengan kelebihan dan kekurangan yang Uda miliki, aku yakin Tuhan akan memberikan kebaikan 10 kali lipat kepada keturunan Uda semua. Mungkin itu aja dari aku buat Uda, buat Inang Uda juga, biar bisa tetap ditabahkan, bisa menjadi pengganti Uda yang setelah menjalani fase kehidupan baru ini. Dan bisa terus berserah kepada Tuhan apa pun ujian yang diberikan. Cika dan Omi, nggak ada yang bisa Abang bisa kasih tahu ke kamu, karena sebetulnya kalian lebih kuat dari Abang. Abang udah bisa lihat itu. Ya, kalian tetap teruskan apa yang kalian kerjakan. Abang yakin kita semua bangga sama kalian berdua, apa yang udah kalian capai, semua dengan usaha sendiri. Papamu juga pasti bangga, bangga ngelihat dari sana. Tetap menjadi perempuan-perempuan tangguh ya. Mungkin itu aja dari aku. Ya udah, Mang, ya. Ya. Bapak Cika. Selamat jalan ya, Dek. Bulan 3 kita sama-sama diserang jantungnya ya. Aku sudah beres, tapi kau tergeletak. Masih kau tanya kenapa kakak itu? Sama-sama kita sakit. Terima kasih, Dek. Itu pasti karena sayangmu sama aku. Terima kasih, Dek. Aku akan merindukan suaramu yang menggelegar itu. Sudah hilang semua sakitmu. Sembuh. Kau sudah bertemu dengan semua orang-orang yang sudah mendahului kita. Selamat jalan, Dek. Selamat jalan. Berbahagialah kau di surga sana bersama Tuhan. Seperti yang tadi Mama Grace bilang, bernyanyilah bersama Tuhan. Menarilah bersama Tuhan dan para malaikat Tuhan. Terima kasih ya, Dek, ya, untuk semua kenangan yang sudah kau berikan sama kami. Selamat jalan, Mama Cika. Harus dari jauh kami dengar dia pergi. Jauh betul kami datang ke sini hanya untuk menemui dia sudah terbujur kaku. Aku doakan kau sehat terus ya, Dek. Kuat. Jadi ibu yang tangguh seperti yang selama ini sudah kau lakukan. Terima kasih, Dek. Kau memang Ina yang baik. Kuatlah, Dek. Kalau ada apa-apa, kita sepenanggungan. Masih ada kakak-kakakmu, masih ada adik-adikmu. Ya. Cika, Omi, seperti yang Abang bilang tadi, kalian memang perempuan tangguh. Hebat. Tua sendiri, pribadi, salut sama kalian berdua. Terima kasih ya, Inang, Cika, Omi, kalian sudah membanggakan keluarga. Kalian sudah membuat nama ini harum. Terima kasih, Nang. Teruskanlah itu. Walaupun Papa sudah pergi, Tua yakin kamu sanggup membawa nama Papa lebih harum lagi. Nama keluarga lebih harum lagi, terutama nama Opung. Ya. Terima kasih sudah jadi boru yang baik selama ini. Mudah-mudahan kalian segera dapat jodoh. Kita sama-sama menanggung semuanya. Ya, Inang, ya. Sehat-sehatlah kalian berdua. Jaga Mama. Saling menguatkanlah kalian bertiga karena kalian yang satu rumah sekarang. Tapi tetap kita keep kontak ya, Nak, ya. Tuhan Yesus memberkati. Inang, kuat ya, Inang, ya. Jangan nangis lagi, Inang. Dia udah tenang di sana ya, Inang, ya. Udah nggak sakit lagi, Nang. Sabar ya, Inang, ya. Terima kasih. Jadi songon i ma na tulang. Nga martolhas-tolhas be sude, marhata tading-tading na tulang ma parpudi. Laos na tulang ma na manutup tangiangta annon. Nelson. Tung hulopat ito ro dope ho tu jabu. Tung hulopat sore. Didokkon ho tu ahu. Irumpak ho na logo i ito, na baru binangunmi. Gabe sega sude maropuk. Ninna ho tu ahu. Ai angka aha ho roha ito dibangun ho isi. Mambaen gedung pertemuan ahu ma. Ninna ho tu ahu alani gogo ni marumpak sude. Ninna ho tu ahu. Na mangido hepengmi do ahu ma, ninna ho tu ahu ito. Asa boi sude hupature da oma, ninna anakkon. Adong hian do hepeng hutiop-tiop. Na nilehon angkangmu do na baru on, omak ni si Gres na parpudi ro tuson. On ma pangke da ito. Hupasahat do tu ho sude i. Hape bodarina i. Kejadian do sude. Marsogot pagi dungo ahu. Pukul 7 pagi. Nga ro halak mandok. Nga mate si Nelson. Mahua didokkon hamu mate si Nelson. Ison do na bodari, mangkatai do dok imana ningku. Alai tor hujou. Opat ni sisean. Hape nga iboto imana i tor ro, imana i tor ro ma mamereng ho ito. Nga hubereng be ito, ndang huida bohimi. Nga i rumah sakit be ho hasian. Nga i rumah sakit be anakkon, ndang hubereng bohina. Nga ipature anakkon. Sai hubereng be bohina. Hupainte-inte do asa hubereng ho bohimi da ito. Holan 3 jom pe parsiranganmu suang. Sian jabu do ho. Dung ijalo ho hepeng i, suru ho dope. Cina i manaruhon ho tu ahu, tu ahu. Ayo cina i kiriman ni Pak Nelson do on, ompung na tu ahu. Wallang do, bahen do na kinirim nama. Alai ndang huboto dope na kecelakaan, ndang huboto dope mate. Ai hipas do ho hupaborhat sian jabu. Hipas do ho sian jabu. Hulean do na pinangidomi ala pature. Adong pinature baruna. Didok marsahit, didok hubereng tu rumah sakit i. Alai ndang boi antor hubereng bohimi. Ai sai ndang dipature dope ho i bagasan. Sai tangis ahu ito. Uli ma hami na tolu sai tangis ro abang i. Bapak ni si Hansel. Dohot bapak ni si Gres. Sai tangis hami na tolu ito di sada kamar i. Painte-inte sahat. Atik na ijo ito pambahen i tu ahu do. Ai sai burju ahu tu ho. Ndang martading hata ho hasian. Ndang adong hatam tu ahu manang aha ito. Ingkon songon on do ho hudapot i rumah sakit. Songon on ma ho muse hupaborhat tu pesawat i. Hupaborhat do ho ito marpesawat. Hudapothon ma ho muse saonari. Ndang bera hulupahon ito. Ndang mungkin tarlupahon ahu ito. Sai hubereng do bohim ro. Alai tulus ma dalanmu da ito da. Tulus ma dalanmu da amang da. Nga dijou Tuhan i be ho be ya. Ndang mangkatai be ho tu ahu ate. Ndang ro be ho tuang. Ndang taruhononmu be manang aha dia. Hasea ma angka borum on, denggan ma angka borum on haduan. Asa tongtong sai adong goarmu. Boru ni si Nelson do i sai. Asa sai adong goarmu damang da. Boru si Nelson do i da. Parirna i hasuan dibahen ho. Ingkon ho parjolo sian ahu. Ingkon ahu mananom ho hasian. Ingkon ahu do hape mananom ho amang. Ai ndang hupingkir songon i jungkatmu tu ahu amang. Ingkon ho do mananom ahu nian amang. Alai gabe ahu. Ndang olo i Tuhan. Hansit na i Tuhan pambahen. Paborhatonku ma anakkon. Berengonku ma annon anakkon. Ndang berengonku be bohi ni anakkon be satorusna. Tuhan asi ma roham. Bereng ma hami saluhutna Tuhan. Lehon gogo dohot sabar ni roha i hami saluhutna. Tarlobi Tuhan di parumaenhon. Di oma ni si Cika on Tuhan, lehon gogo. Lehon hasabaron. Asa ipaturatura pahompungku na dua on. Asa tong tarida goar ni anakkon muse. Boru ni si Nelson do i asa inna jolma i. Boru ni si Nelson do i inna jolma i muse angka tu pahompungkon. Marhasohotan ma Tuhan tu angka na denggan angka pahompungkon. Asi ma roham Tuhan. Ingkon paborhatonku ma ho hape. Mulak ma ho marsogot tu jabunami tong. Mulak ma ho marsogot tu Siborongborong. Ndang ro be ho maningkirningkir ahu. Ndang ro be ho tu jabungku hape. Hansit do pambahenmu amang. Ndang olo amang pambahenmu di ahu. Nunga matua ahu. Ingkon songon on dope taononku baenonmu ito. Ingkon ahu dope manaruhon ho ito. Ndang ho manaruhon. Asi ma roham Tuhan di hami Tuhan, tatap hami. Pasalmu ma Tuhan na paet on sian hami saluhutna. Molo pe ingkon tinggalhon anakkon hami. Alai lean ma hahipason. Lean ma gogo dohot hasabaron tu sude angka pinomparhon Tuhan. Patuduhon dalan ngolu. Tambai Tuhan angka pasupasum tu angka ulaon ni angka sude angka ianakhonku na tinggal on. Tiop tangannami Tuhan. Asa tongtong boi hipas hami. Boi denggan hipas angka anakkon. Baen saluhutna angka anakkon Tuhan saroha saoloan nasida di angka sibaenon di ulaon. Asi ma roham Tuhan. Mulak ma ho ito ra. Mulak nama ho marsogot. Mulak ma ho. Na asing be jabu. Manonggoti ho tu borum si duadua on dohot tu inantam on. Unang pola sai baen tarsonggot, unang pola sai ro ho mamereng nasida. Tiur ma langkatmu ito. Tuhan i ma donganmu da ito da. Mauliate ma. Jadi songon i ma nantulang, laos nantulang ma manutup tangiangta ate. Baen nantulang ma. Kasih sama. Tutup ma tangiangta nantulang. Baen ma tangiangta. Hundul, hundul ma nantulang. Tidak apa-apa. Jadi, tasimpuli ma ulaonta. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan dipasahat rohanami di manogot on. Iboto Ho do Tuhan, dibereng Ho do hami sian habangsanmi. Di na tariluilu hami Tuhan. Di na marsak hami Tuhan. Mandapot pangkilalaannami Tuhan. Dialap Ho anakku si Nelson on sian jolonami, sian tongatonganami. Ndang tarhalupahon hami Tuhan. Songon na so tarbaen hami do Tuhan. Ingkon marsirang hami sude sian anakku. Alai lomo bona saut. Ndang lomo. Rap hundul dohot ho di inganan hasonangan i. Baen ma sude anakkonna on, boruna on, dohot istrina. Pargogoi Tuhan, asa boi nasida manaon parsirangan i. Lean roha dame tu halak on na tolu. Asa tongtong boi ulang sai tarilu-ilu nasida. Ai ndang adong be bapakna laho manorang-norangi roha nasida. Nang pahompungku Sidudut, tumibu lean angka sirongkap ni tondina. Asa gabe adong ganti ni bapakna, gabe ama di tonga ni jabuna Tuhan. Asi ma roham. Nang di na laho mulak be hami annon tu angka tonga ni jabunami be. Dung hutaruhon hami anakkon tu inganan parsatongkinan i, tiop tangannami masing-masing. Pasahat hami tu angka jabunami masing-masing. Lean di hami hahipason, lean pangkirimon. Di balik ni na hansit on, di balik ni na dangol on, baen marganti Tuhan gabe las ni roha, gabe pasu-pasu, asa boi tarlupahon hami na hansit na dangol parsirangan on hape. Asi ma roham Tuhan. Amin. Amin. Jadi, las songon i ma di hamu sian Huria Kristen Jatiwaringin ate. Tapasahat ma partingkian ate. HKBP. Horas ma di hita saluhutna, lumobi keluarga besar. Saonari masuk ma hita tu acara huria. Alani na parjolo tu petugas, buka hamu ma jo tutup ni peti on, asa boi tatutup jo satonga. Alai laos songon on ma tabaen. Pinangido ma tu sude keluarga dohot situan na torop. Jolo tabereng ma bangke ni amanta on na terakhir kali, dung i pe asa masuk hita tu huria, asa boi annon langsung tatutup peti, langsung borhat hita. Jadi songon i ma, jolo itutup ma satonga jo. Enggak. Nah, tu angka keluarga dohot situan na torop, molo ise na naeng mamereng terakhir kali bangke ni amanta Insinyur Nelson Nababan on, hulean hami ma partingkian. Maju ke depan. Oke. Udah. Tama, pinasahat ma, ise naeng mamereng untuk terakhir kali. Iya, dung i pe asa masuk hita tu acara huria. Laos dibaen ma musikna nunga laho. Sambil mardalan ma da, sambil mardalan. Sambil mardalan apa? Sambil. yang ingin ikut mengantar almarhum ke pemakaman, telah disediakan oleh keluarga bis. Bagi yang tidak membawa kendaraan, di depan komplek ada tiga bis yang kita siapkan untuk mengiringi menuju ke pemakaman. Yang berkenan bisa sekarang menuju bis. Terima kasih, mauliate. Bapak, unang be sambil mardalan, sambil mardalan. Ingot ma hata sian Debata, i do hangoluonta. Borngin pe nang arianna, paima ro panjona i, paima ro panjona i. Iya, memang. Jadi, untuk Cika, Naomi, dan Inang boru Sihombing, udahlah, peluklah untuk yang terakhir. Setelah acara huria, biar kita nggak usah pegang bangke ni natuatua be muse annon da. Oke lah. Yang terakhir, Inang, ya. Naomi, Cika, ciumlah bapaknya, dia bikin acara. Biar nanti setelah acara gereja, jangan lagi, ya. Martangi aku, Inang, martangi. Oke. Oke lah, sudah lah ya, sudah ya. Udah lah, udah. Sekarang udah, mama, udah. Mama, ayo. Ayo lah, ayo. Naomi. Udah lah, Ika ya, Cika ya, sama Naomi ya. Sudah. Tunggu rumah, tunggu rumah, tunggu rumah. Ya. Oke, sudah, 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 boru, sudah, sudah. Tunggu, Oma, tunggu, Oma, tunggu, Oma. Ya, udah, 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 udah. Udah, udah, boru, udah, udah. Biar kita berdoa ya sama Tuhan ya, biar semua keluarga dikuatkan ya. Alah, ya. Udah, udah. Ya. Sudahlah, sudahlah. Kita orang beriman. Sudahlah, barisannya udahlah, boru ya. Oke, dan kita berdoa, kita serahkan kepada Tuhan ya. Udahlah, udahlah, boru, udah. Oke, ya. Oke, jadi keluarga saluhutna, asa gabe hita tu huria, alani unang be adong maniop jasa jarda, apalagi nang boru di Baturuan, dohot sude keluarga saluhutna. Alani, marende ma hita. Marende ma hita, sian Buku Ende nomor 522, ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Ahu do haheheon dohot hangoluan, ninna Tuhan Jesus. Na mangolu do ganup na porsea di Ahu atik pe mate ibana, jala ndang mate be ibana ro di saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, nunga dilehon Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami, jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapotan hatigoran dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami, asa unang mandele hami ala naung dijou Ho dongannami on. Patogu ma haporseaonnami, jala pabenget ma rohanami mangkirim di hangoluan sogot, asa unang mangandungi hami songon sipelebegu na so marpangkirimon i. Sai taiti ma rohanami tu Ho, ai Ho do sipangapul, jala Ho do haposannami, na marsigantung tu Ho do hami, sahat ro di hasusuda ni bohalnami. Amen. Marende hita di surgo hasonangan. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Keluarga besar na hinaholongan ni Debata, secara khusus inang boru Lumban Toruan, Cika dan Naomi, khusus ma muse tu natuatuanami dison Ompu Halasan. Hata ni Debata na mambohali hita laho paborhathon amanta si Nababan on tu ingananna parsatongkinan i, hujaha ma di hita Rom 14 ayat 7 ro di 9. Rom 14 ayat 7 ro di 9, songon on ma didok. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do. Jala mate pe hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhanta hita. Ai i do umbahen na mate Kristus jala mulak mangolu, asa Ibana Tuhan ni angka na mate nang angka na mangolu. I ma sahatna. Setiap ada peristiwa kematian seperti ini, inilah membuktikan bagi kita semuanya bahwa hidup adalah terbatas. Apa pun yang diupayakan oleh manusia dalam hidupnya, setiap kematian datang, hidupmu sudah berakhir, perjuanganmu sudah berakhir. Dan tidak ada orang yang tahu kapan dia akan dipanggil oleh Tuhan. Sama seperti Amang Nelson ini. Saya sangat terharu dengan bagaimana Inang Ompu Halasan ini. Di hatuaonna, bereng hamuna ma nangkiningan, bege hamuna ma bagaimana dia dengan imannya membahasakan pahitnya hidup yang dia alami. Ala ditinggal anak na hinaholonganna. Dia melahirkan, seharusnya dia harus berpikir, anaknya inilah yang harus memberangkatkan dia ke tempat terakhir itu. Tapi cara berpikir manusia berbeda. Ingkon parjolo ma anakna on. Ingkon ibana ma mananom anakna on, songon bahasana nangkiningan i. Alai bereng ma ibana, tabege ma ibana, manuarahon i dohot haporseaonna. Dia sadar, dia bergumul, dia sadar, dia benar-benar nyesek perasaan. Alai haporseaonna do mangajari ibana manjalo angka na masa on. Nda naeng paingothon hita do i di bagasan ngolunta saleleng ni lelengna. Hidupmu yang terbatas ini adalah hidup bagaimana saudara mempertanggungjawabkan itu. Setiap kematianmu datang seperti ini, kita hanya menunggu kepada kematian itu. Alai ngolum nuaeng do ngolu na marbarita taringot tu ho. Pambahenanmu di tingki ngolum do na marbarita taringot siapa kamu dalam kehidupanmu. Itu makanya satu pertanyaan refleksi yang harus terus-menerus kita jawab adalah, kalau kita mati tergeletak seperti ini, bostak songon on, aha ma annon dohonon ni halak tu ho? Hidupmulah yang menjawab itu. Sebagai seorang ibu, Ompu Halasan on yang bergumul, nga ipatuduhon ibana ise anakna on tu ibana, bagaimana dia kehilangan seorang anak yang dia cintai, karena selama hidupnya dia memperhatikan. Ibana pe songon inong dipatuduhon ibana do pangidoanna na arga i di terakhir ni ngoluna dilehon. Boi do dohonon sederhana i, holan mi gomak ni cina i do itaruhon laho-langon ni inongna on. Alai i do na naeng patuduhon, ndang boi ibana lepas sian inongna, ndang boi ibana sirang sian inong na manubuhon ibana. Ini adalah kesaksian hidup. Oleh karena itu, bagaimana kita masing-masing dalam hidup ini? Asa hombar tu hata ni Debata naung tabege nangkiningan i, i do umbahen na dipaingot Paulus sude huria, khususna huria Rom, hita nuaeng. Kamu hidup bukan untuk dirimu. Kamu hidup bukan untuk dunia ini, tapi kamu hidup adalah untuk Kristus. Tu hamu na tolu ma, inang boru Lumbantoruan, Cika dan Naomi. Saya juga terkesan apa yang dikatakan oleh Michael tadi. Kalian bertiga adalah tiga Srikandi tangguh. Kalian bertiga adalah pejuang wanita yang harus kuat. Naomi bisa memenangkan hidupnya, dia bisa memenangkan masa depannya. Inang boru Lumbantoruan juga harus memenangkan masa depan keluarga ini. Tangisan tidak bisa dihindari, kesedihan tidak akan bisa dihindari. Tapi saya harus katakan, masa depan adalah masa depan yang harus ditata ulang. Maka Cika dan Naomi sebagai dua orang putri yang hidup untuk Tuhan, maka harapan dan cita-citamu, bagaimana tangisanmu hari ini melepas bapakmu ini, biarlah tangisanmu ini menjadi komitmen ulang bagi kalian berdua, bahwa mamamu ini harus menjadi mama yang lebih hebat lagi, karena ada kalian dua putri dari bapakmu yang luar biasa ini bagi kehidupanmu. Buat Cika dan Naomi, yakinlah, bapak ini boleh berakhir, tapi masa depanmu ada di dalam Tuhan. Tuhanlah yang membimbingmu di masa lalu beserta dengan boru Lumban Toruan da, hansit do na mabalu. Alai molo na mabalu ibana torus jonok tu Debata, gabe gogo semangat do i muse di ibana. Bereng ma simatuam on be. Dia bisa tetap tegar kuat, walaupun dia juga sudah seorang diri, alai dia bisa memenangkan hidup ini. Margogo ma inang boru Lumban Toruan. Tu ho ma ompung nami, Ompung Halasan. Di umurmu na songon on, hansit do on di ho. Songon hoihoim nangkiningan i. Sampe jongjong do au nangkin di sadu mamereng songon dia ho manangisi anakmon. Alai sai hutiopi ma godang jamita na pinasahatmu sian ganup hata na pinasahatmi. Laho ma rohangku songon on. Tanda do natuatua on, Ompu Halasan on, na marhaporseaon na tangkas. Ndang holan parungkilonna i disoarahon ibana hansit ni na dangolna i. Alai disoarahon ibana do nang sihirimonna. Disoarahon ibana do nang las ni rohana. Ndang piga natuatua boi be mangilangi angka na songon i ala ni borat ni parungkilonna. Rancanganmu bukanlah rancanganku. Sangkapmu ndada sangkapku. Hata ni Debata do i paingothon hita. Songon on ma pardalanan ni ngolu on. Ingkon sehat ma ho. Pangkeon ni Debata dope ho inong natuatua mamodai sude pomparanmon. Na bisuk do ho. On dope hita tetap langsung. Alai hubereng, dilehon Debata do di ho bisuk na balga. Margogo ma ho inong natuatua da. Sehat ma ho. Andigan pe ho muse mulak tu bona pasogit, tangiangkon ma sude pomparanmon. Ingkon songon bisukmu, ingkon songon panatapanmi muse angka na uli tatapon ni sude angka pomparanmon. Dipasupasu Debata ma saluhutna keluarga. Mari kita berangkatkan Amang Nelson ini ke tempat peristirahatannya yang terakhir ini. Hidup atau matinya adalah hidup dan mati di dalam Kristus. Martangiang ma hita. Jahowa di bagasan Jesus, Debata na tutu do Ho tutu. Pangke ma ngolunami gabe ngolu paboa ndang tarsirang hami sian Ho. Molo mangolu manang mate pe hami, ingkon di Tuhan i do. Hidup kami adalah hidup yang terbatas. Alani di ngolu na terbatas on ingkon do marsitutu hami patuduhon ngolu na marhabiaran tu Ho. Ingkon lomo ni roham ma na masa di bagasan ngolunami. Jamita ma i Tuhan di angka na hutinggalhon hami. Alani lam ajari ma hami mangulahon i. Pasupasu sude keluarga besar Nababan, Lumban Toruan, na jinoum anak hela na hinaholongan nasida on. Ndang tagamon so tumatangis. Ndang tagamon so marsak nasida. Alai ala marhaporseaon do nasida. Sude angka naung dihatahon nasida, tanda panandaon nasida ma i tu Ho. Mamasumasu ma Ho Tuhan. Lumobi ma di natuatuanami Ompu Halasan on. Tung dibaen ibana do tiruan tu angka ianakhonna on saluhutna. Di ronsok ni pangkilalaanna, disoarahon ibana do haporseaonna tu Ho. Disoarahon ibana do pangkirimonna tu Ho. Atik pe sai disolukhon ibana hansit ni pangkilalaanna i. Na naeng mangajari hami do i saluhutna, lumobi angka pomparanna. Manang na dia pe angka na borat di ngolu, ingkon torus do marhaporusan tu Debata, ai sian ibana do saluhutna. Pasupasu ma natuatua on di hatuaonna. Baenonmu dope hasehaton, ganjang umurna baenonmu. Di inanami boru Lumban Toruan, pasupasu ma inanami on di habaluonna on. Sude do keluarga manghatindanghon ina na sabar, ina na tangguh, ina na mangkaholongi do ibana. Haol ma ibana Tuhan, asa torus holong ni rohana i. Ingkon dongananna, urupanna, taruhononna dope tu angka partingkian na umbuli dua boruna, si Cika dohot si Naomi. Singkop baenonmu kehadiranna sebagai seorang ibu sekaligus seorang bapak. Alani apus ma iluilu di simalolongna. Lehon gogo dohot panghirimon di ibana. Cika dan Naomi juga, biarlah tangisannya hari ini adalah tangisan cinta, tangisan kasih sayang, tangisan harapan, di mana dia merasakan selama ini bagaimana hadirnya seorang ayah yang begitu luar biasa bagi hidupnya. Tapi kalau sekarang Tuhan mengambil itu, biarlah tangisan itu sekaligus doa dan harapannya. Dia akan berkomitmen untuk menjalani hidup ini dengan lebih baik lagi. Berkati mereka berdua, biar bisa memenangkan hidupnya, menghadirkan sukacita buat ibunya juga, dan berikan jodoh yang terbaik buat mereka berdua. Terima kasih Tuhan, kami serahkan keluarga ini dan seluruh keluarga besar holan tu tanganmu na badia i, di bagasan Kristus Jesus. Paloas ma hami manaruhon amanami on tu ingananna parsatongkinan i. Amen. Marende hita muse sian Buku Ende nomor 335, Loas Ahu Asa Laho. Ale Nelson Nababan, dipasupasu Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende 195. ma jo hamu inang. Hundul ma jo hamu, nion dibuat ma jo. Dibuat, diangkat ma jo. Ya, angkat dulu ini, geser dulu ini. Iya. Jadi, laos songon i ma di hamuna. Hulahula nami, dilehon hami ma partingkian tu hamu. Jadi, di hita hulahula, asa tuson ma hita. Cika sama Naomi, kami minta ke sini. Iya, anggi kami Cika sama Naomi. Sebentar, tulang mau bicara sama kalian. Ayo, ayo, sini, sini. Sini, anggi, sini. Sini, sini. Ya, duduk dulu, duduk. Mana si Naomi? Udah duanya. Oke. Hupasahat ma tu hamu. Jadi, songon i ma di hita hulahula Raja Sihombing, asa songon i ma hita. Songon i ma di hamu raja ni pamoruon nami, Raja Nababan. Naeng ungkapon nami ma tujung ni boru nami, iboto nami. Lehon hamu ma jo partingkian satongkin tu hami. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Jadi, songon i ma di ho ito. Na padalanhon angka ruhut ni angka paradatonta do hita. Dison ro do hami hulahulamuna. Sesuai dohot pangkataion na bodari di angka raja. Dung masuk laenami tu ambulan, dison ma ungkapon nami tujungmu ito. Asa gabe manujungi na uli na denggan ma tu ho, songon i nang tu berenami si Cika dohot si Naomi. Jadi songon i ma, ison ma hamu na dua, son hamu na dua. Son hamu na dua. Dos ma rohamuna da. Jadi di ho ito, ungkapon nami ma tujungmu na dokdok on, na borat on. Sambil, sambil. Asa anggiat ma tu joloan on ungkap ma na uli, ungkap ma na denggan sian simanjujungmu, angka sian sitaononmu. Asa boi ma tu joloan on, songon na nidok ni angka saluhutna ma angka situan na torop. Ho ma tutu na gabe ama dohot ina di gellengmu na dua on. Jadi saonari pe ito, ungkapon nami ma tujungmu na dokdok on. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, ipatiur ma saluhutna angka dalan, songon i parmulumulu berenami na dua on, sahat tu parrumatanggaon tu ari marsogot. Ungkap ma tujung ni borunta. Ndang, tu abarana do, tu abarana do. I do. Buat ma air putih, air putih. Asa isuap jo satongkin. Isuap do, isuap, isuap. Dibuka kacamata. Suap. Baen jo saotik jo. Baen tu tanganmi. Simbol i, simbol. Iyo. Olo. Tanggal ma angka na. I do, baen tolu hali. I do. Ba, toe ma, cuci tanganmu, suapi ma. Cuci tangan. Baen ma. Sedikit-sedikit aja. Saotik pe, Pak. Baen dengke nai. Unang dohot suge nai. Bereng. Sedikit-sedikit aja. Saotik pe, Pak. Jadi, baen tolu hali, tolu hali. Dengke, baen. Baen saotik nga indahan, otik-otik pe. Baen sitio-tio. Jadi songon i ma, nion ma sitio-tio, sai tio ma angka mual inumonmu tu joloan on, angka pandaraanmu. Songon i boru Siprit Tondi, boan hamu tuson. Kasih, kasih. Jadi, baen ma, ho do ma baen. Jadi, pir ma tondimi ito, tu joloan on. Pir ma na tondi. Tiga, satu kali lagi, ambil lagi. Tolu hali, baen tu berenta na dua. Nah, pir ma tondi bere na dua, si Cika dohot si Naomi. Pir ma pongki balu-balu pansalongan. Pir ma tondi sai angka luju-luju ma angka pansalongan. Tu joloan on. Adong, adong. Pasahat ma, Bung, pasahat. Soko, soko. Jadi, dung simpul i annon, borhat ma ho tu honan. Baen do to. Horas. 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 Pasahat ma. Laho maronan. Tu honan. Asa unang sai lungun roham ito. Asa tiur angka pamerenganmu tu joloan on da ito da. Songon inang bere nami. Toe ma. Horas ma. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Nababan. Ala nga ungkap hami tu ujung ni boru nami, iboto nami, partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Boti ma. Jadi tole ma, horas ma hita, horas ma jala gabe, ate. Jadi songon i ma inang, nga boi be turun hita tu toru. Jadi laos songon i ma di hamuna na mangkaholongi hami. Molo tung adong na naeng dohot tu parbandaan, huparade hami do bis tolu, alai di luaran do, ala ndang boi masuk tuson. Mauliate ma.